Nabi ambo sajo, ko tahu tidok lagi di atah bala tepak ambo besorak agak caping, rusok celo, be mak ambo duk perekso. Maah banyok apo sakik ura bayo gato tinggi tanoh dale jua jauh bunuh mati batik ado ku belake so. Ha, cukuk janji tak rajin lewak walau kato satu saah, tak rajin lebih putuh walau kato satu waktu. Mengikuk daripado anok adak naun dio dari Tueku. Ha, tak ado lagi kekurange di atah diri patik sore, hidup tuke tuoh naun dio dari Tueku, nakluk negaro, ngetoh negeri, supo soh katolah. Ame sentoso negeri dari Tueku, rakyak tube sukorio sie male. Selamat. Buleh kato tanyo sore-sore sehak, tanyo duo-duo sendiri lah di hati ambo. Pengasuh tuo ado serito sehak, abe mak mari lagi sene, Said denge wok yoh dio ado ikuti bersamo kedok di atah bala ambo. Lagi mano demo duo ni, boh? Oh, sekat lepah boh hidup buleh, kalu kapung ni tak berani nok tubik jauh. Tunggu nati bagi demo bagi. Tunggu berah demo beri. Gitu be mak. Nok tinggal rumoh tak berani. Takut demo mari tak semu, demo tak Allah. Abe mu, ha? Ado ku lake mak pado ijo, mak lake mak, mo lake mo, iyo. Hari ni abe hik ado sehak, abe hik sore pun. Sehak ku. Make ni tu cukuk doh, abe hik ambo duk saro. Cukuk lako. Duit pitih tak dok putuh abe hik. Ado putuh ah. Sehak abe hik sore menanggung jadi rakyak ambo. Sehak ah. Kalu gitu sene lah abe hik pun. Sene eh. Oh, eh belako hak dio. Kecek lorak mano sak ni baso eh ujung ni. Beleke tak buko muluk, dio buko muluk mulo jua tak puk dio mau kena lu. Abe hik sene kalu gitu, abe yoh tu sebalah mano? Yo, ni abe yoh ku. Ado aku duk di belake suk, di hujung nok wek belake nok hik. Hari ni selamak jugok di atah diri be yoh pun. Supo demo ramah, demo seleh, kito pun seleh. Demo timbo, kito pun timbo. Padahal dio tak ado seleh mahbub. Oh, ya tak seleh tano, nok tunjang cik. Perangai kecek lah tak ado berhenti. Kalu saloh demo nok gi doh, tapi lamak sikik bagi kok ore lain dulu. Pah la ni pulok demo biaso ukur gamba. Turung fake tekan ngepek ke mak, ho, bagi waris demo ye, kito tak wi deh. Tekan nyanyuk oboto tak ngepek. Dio saloh lamak demo lo, yo padahal demo boh namo siak doh nok wok gi. Balik kito dio jadi iri hati. Oh, berak. Dio tak ado keno balik ore bagi tu. Padahal dio tu cukuk make doh kalu kiro ni, hak ni doh ore kito ni. Ha, keno turuk ati โครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง. Duk kito ni keno wi kena diri, bobo pade ni duk padahal tuwe tekayo, tapi seleng. Demo hak rumoh tak dok seleng ni, tesok nok wak kijo tak leh pun kito, sebab dio uje turuk. Dek air boh nok gi kano pun tak leh, batah putuh demo nok lalu gi tubik luar nok wak kijo pun tak leh. Pah demo tak dok duit ladung, tak dok berah bekal di genok rumoh. Kito ore kayo make jenoh, duit guni-guni duk sandar dinding penuh lai genok. Tu pun ikut ore Allah kalu saloh lamak jadi banggo jugok denge hal buku bare bagi. Ho, habih ato keno wi kak ku lah dulu. Ning pun tengok aku deh, weh. Huduh-huduh pun tak nebeng wak rumoh ku dulu. Ha ni teruk. Dok pun ore kito ore lebih duit banyok doh, harto mewoh make tak habih, demo mari Allah. Belah lawak gi rumoh demo hak tak dok, ha. Tak dok sore tu nok niak kok tu. Balik kato nok gi halo wi demo dok langsung nok kauk halo kito. Ha ning teruk ni baso alih senuk. Korok masuk dale. Ni tak dok kato sapo lah. Balik tendah tubik keluar dok langsung. Tengok Cino, perangai Cino lah tu. Zame la ni tak dok doh, itung nge woh ketek luki. Zame gitu demo itung woh ketek, yo kaik lah masuk, semo tak dok, cetak duit keluar. Tigo kali kaik kok dale tu, cetak kok luar sekali dok lagi. Melayu kito pakai tiru perangai Cino lagu tu doh. Oh, pah ugamo dok tok mano tak tahu. Kalu ngan royak kulit dikir barat, maksiat. Tak khabar kito karat daki lah hati kito tu. Lu hanyo sapa belumuk basuh tak tubik, tengok akhirat tak napok. Ha, keno kasa tu. Lu ni ado kasa mung parak. Ko orang Allah lu ni. Ni dekat nok bule poso ni sejik cak. Maghrib ngan Isya dak berhenti bagi baju celok belango kocek pak. Cukup piyoh dak beradu tu kan. Gi tunggu nanti demo wak jamu buko poso di sejik, tando nok make duit kelongkang. Buke gini anak saye dok. Ambik kato tak dok ngan ikhlas langsung wak mah. No lah mak saye tengako luah buku ni doh. Kalu gitu baiklah abih. Perkaro ni kito tak keno bice banyok, samo dok tahu asal ado yo jugo lalu hari ni. Wi kena diri sebagai kato abih kato tu pun keno jugo dengan caro. Ha, kito dok kecek tu kecek lah ceroh ke kecek lah gelak. Ha, iya. Emo kan, kalu royak kulit maksiat, maksiat. Denga sekerat tinggal nok tempat suko. Tak ado kiro kato mugo ning ado jugo manfaat udoh-udoh. Ha, ado manfaat. Ore buat di awal lagi doh tanggung dakwah. Nok royak kehidupe telade nge nok bagi kajo, sabit tu บทบาทในทางสังคม หนังตะลุงเรามีเยอะไปอะ Ha, gitu. Di Indonesia ni hinggo sapa ke nok masuk Isle pun keno, ha, nok masuk tengok royak, keno mengecak dulu tu sejaroh dio dok royak. Tapi oleh kerano tempat kito ni tak ado belo mano. Ha, berzikir pun serupo tu. Demo buat untuk kito kesedare. Royak kulit pun nok wi kito mengambik kesedare. Pah tu buat timbul tewah tu, pah tu. Mu nok maju, aku nok lebih, mu nok kedebe tu ka, mu ambik tu tu mari boh. Aku ambik tu ni mari paka tu ka, dok podoh jadi kok maksiat. Ngan sapa buko kocok lah ado ngan judi. Pah la ni nok mari royak kulit tak leh tepak-tepak. Ha, keno. Demo toh dak ado royak keno ado judi. Demo ka. Lebih pado kito ni duo beradik ngan wong kocok. Hak sebenar pun bagi hambo tak ado keno nanti judi. Pado maso tak ado judi nok ambik duit mano bui. Demo padoh beri pun tak apo. Ambo gi main gitu tu tak nok saing. Kito keno wi ado jiwo untuk nok belo. Ha, tu baru keno dengan caro. Oh, nok belo, nok belo, bu. Oh, kewajipe di rumoh dak ado lagi, pak nok sapa lo tu. Main peri dak berhenti ni, panjok tinggal tak inoh ni. Luruh jale doh setengoh-setengoh. Ha, yo ore kito ni ado hak pehe molek tak apo be mak, yo supo ime gak rukun ni bu. Keno hak ime kejak tu tak apo lah, tak kocok, tak berolok, keno hak ime, keno ime longgar kak. Kalu dio dengar ame tu ko, oh, insya-Allah. Insya-Allah. Dio motor keluar 3 hari, weh, insya-Allah. Keluar seminggu, weh, insya-Allah. Motor keluar 44 bule ni, insya-Allah. Ha, ni kena lah ni, pasti dio mau keluar pulok, penting, penting ko hano. Penting ko ado modal anok bini duk sene, dak penting ko piye mengeteng. Takut keno kok padi. Doh tak male satu, kalu di markah, pakat kemak beloh nok gi. Oh, nok gi dengar baye. Dengar baye apo? Gi caro ko duk peksak beli ubat gagoh. Tegal kalu dio mau jual tai kambing pun laku di markah. Ha, tak keno mai royak doh. Lah ni tak pade doh. Nah, mau royak tak biaso tengok, dio tunggu cok, oh, bilo dio mau saroh, oh, ubat ni jadi. Ha, satu nafkoh kewajipe jugo. Ore panggil nafkoh batin. Balik ore saroh jual ubat. Tu kito tak ado apo doh. Tunggu cok, oh, nanti duk beli ubat majung, kelik make. Berhenti titik dak kukuk mabuk, ni suk di kubah jateng jugo. Hari ni dio jugo lalu baik. Jange panje kecek pe sayuk musim lewat ketiko geloro besar mu ado perkaro emosi di hati serabut dale dado pengasuh. Ah, ni seleke khabar aku. Demo perama gamba ni pun jange duk wak sebelah lah sangat. Kerajae kito duk selabuk dio duk bose tu. Ha, kito duk jadi tele, kito duk jadi sele, nanti denga dio nok beloyak. Duk wi sele. Nanti denga kerajae kito nok belito. Kecek kuku lidoh tok so. Ore kato sene dio sele. Mu duk bia sangat tak lagi sepe nge dio. Main dio suduk mongoh biar pecah. Hari ni yo sebab ambo sakni tidok serabut tak dok denga kerano lain, pengasuh sabit kato. Ore kito dok apobilo dio jugo lalu hari ni. Bini duo sakni tu balik sene, tak dok ingat sejaroh rekah ambo sakni dulu duk pakai permaisuri sore Tue Menteri Siti Dewi. Tetapi oleh kerano duk musuh telajok lamo sakni tu ambo pun ado lah niat seto kaum sawak te muluk. Kalu musuh ambo selain teradu dale keadae jugo lalu hari ni adik ambo Tue Menteri Siti Dewi buleh kelik tange ambo. Ambo niat ambo nok pening pulok sore lagi buat duo denga sebab mano berlaku musuh puco nok buleh timbul pere denga sebab ambo pening. Mako ambo pun niat kalu sene daripado musuh ambo nok pening pulok sore lagi. Ha, jadi dari tuanku sakni tu dulu negeri duk musuh denga Nega Simah Rajo Wano. Semuo ore tahu seluruh dunio sakni tu ore catat taruh sungguh pengasuh. Pado tahu bilo yo jugo lalu hari ni dari tuanku musuh denga secaro lamo telajok berpanje nge maso, ado sebut te niat sawak muluk. Ado sebut te niat sawak muluk. Kalu apobilo musuh teradu dale keadae selamat, adik ambo buleh balik pado tange ambo, balik Nega Simah Rajo Wano tak tindih ipik mari semula. Ambo nok pening sore lagi buat duo. Mako musuh pun jadi selai teradu sengoti, ambo pun buat lah menurut daripado ambo kato, ambo kerijo sebagaimano ambo sebut. Denga kerano meniat sakni tu pengasuh, kalu kito tak turut dio tak sudoh, meniat ni menazar, kalu kito tak buat mesti dio tak lucu besok. Ha, tu gitulah ku. Apo lah ambik jugo lalu sore gadih yang digelar kato Tue Menteri Cempako Ija. Anok daripado kerajae Rajo Batok, ore negeri Sekuto Mok Tule buat mok mudo. Ambo duk buat gilire tigo male sebeloh tuo, tigo male sebeloh mudo. Hinggo sapa ke sekare doh ning sakni tegak dekak-dekak denga setaun mari doh pengasuh ambo bermadu. Ha, dari tuanku sakni tu mok anok. Ambo sakni tu anok ke bermadu. Tetapi balik dio tak ado lagi tak puah hati pengasuh sekaro lagi denga sebab mano kerano mano ingat kato keno jugo semace dio kato. Ha, balah mano hok dio duk tak keno. Dio sakni tu tarik hari ni muko kering banyok kali doh. Dio sakni tu tarik muko mase di hadape ambo. Hari ni ambo perikso apo sebab dio pun royak cerito. Dio kato yang dio sakni tu tak puah hati denga kerano balik mok tuo sakni tu gayak penuh-penuh sie male air di tanggo tok kering. Tetapi balik dio hinggo sapa ke upuk juta dak pe tanggo yo jugo lalu hari ni. Gayak tak dok sapo dio buleh gi kena mato idung, lalu tu dio mitok di ambo kato nok suruh gayak sakni tu pakat gi buat perkenale denga dio. Nok suruh gayak gi buat perkenale. Nok suruh gayak pakat gi buat perkenale pengasuh. Pasal dio tok ore baik hati tu denga ore pengasuh, kalu kecek kato duk puji bining hawo ko hok baru, hawo ko hok mudo. Tapi ambo sakni tu tesa sekaro pengasuh. Tesa kok mano? Tesa denga kerano ambo temui denga dio semaso tuo. Kalu samo mudo ambo naik namo lagi. Nga kerano dio ore baik hati denga ore, pah kito ore jate ni ore tuo duk pese doh. Nok naik laki pun denga kerano bining, nok jatuh laki denga kerano bining, penawar bining, racun sekalipun duduk pado bining. Hok tu gitulah ku. Bining keno caro, kito naik namo, bining tak keno pedo, kito sakni tu jatuh. Tapi gak dari tuanku keno ingat kato. Ha. Walau baik-baik setaro mano pun maklum lah. Tak kato sapo dak apobilo baru sekaro. Baju lagi pun dah jadi lamo, sakni tu dio tawa cayo. Walau rego maha mo tako, rego 7-8 ribu sela pun dio jadi holok lamo, gak puah pakak. Hak baru ni tak kato sapo, walau kato baju kelo guno 3 hari. Lurung cak, turung cak pun tak apo lah, mugo hok baru. Buke ambo puji sabit baru. Ambo duk royak doh perangai dio lagu tu sungguh pengasuh. Lalu tu nok suruh lah gayak ramai pakat gi kena jugo lalu hari ni Tue Menteri Cempako Ija bini mudo ambo. Ling-ling lah ku. Kalu nok suruh gi melang denga mok cik hak mudo gak suruh lah Sawak, suruh Saing, suruh Wok Yoh, eting dak ado ramai lagi. Patik ore tuo ni beraso malu sege. Denge kerano mano tak sung patuk jugo lalu hari ni mengikuk daripado labuk. Kalu turuk golek tak munasaboh kito ore tuo nok gi cari ore mudo, dio mengikuk golek, mengikuk labuk, keno ore mudo lah mengadak ore tuo. Patik sore denga sajo buleh angkak tange menyemboh maklum ngusung dahi seni pondok suoh Telago Besuti nati denga ehwal apo nok jadi halo ke depe. Abe Sama. Apo khaba? Khaba baik, Be Mak. Ha, biaso sedak denga kik mai rajo duk royak atau khaba baik ni. Dok mari so pun rajo serabuk, mari duo pun rajo bose. Ikuk tengok royak mano, tak dok hak rajo seni. Jadi tuanku sakni tu sega. Ambo beraso sega hati, Be Mak. Pasal dulu ambo duk paka bini sore, sekare lo ni ambo paka bini duo. Ambo bermadu. Jadi tuanku ni, bena sekali, Be Mak. Oh, sega sungguh patuk-patuk tik. Jadi tuanku ore perekak suo. Yo, ho, lagi tu ore perekak punam, perekak duk dak pesah muktadam bih ni. Suk tak dok roh pun, lah ni pulok ore buje rama, apo beli, yo rak picok. Habih tu tok wak keno jelok-jelok tu. Oh, kito jadi ketuo ni, ha, kesian lah ko ore betino, pah lah ni ore betino banyok. Banyok tino duo so daripado ore jate, kito ore jate duk bini sore ga, tak kelik modal ko masuk jawi. Gitu Be Mak. Ha, pah Be Mak gano tak buak duo. Be Mak malah nok bose. Keno dio sendiri malah nok bose. Takuk bini tak kato. Oh, dio royak aku takuk bini, gilo saing. Takuk pun bini, bini dapak pelapik kito, buke mok kito bini. Duduk jauh kejak sedak. Apo Be Mak tak takuk? Aku tak takuk doh bini ku deh. Main-main. Pah kalu ku takuk, ku takuk bini ku sore, bini demo ku tak hira. Awak kerjo lah. Aduh, aku ni khabar tak kelahi ke mak beloh lah, memang. Kelahi begitu yo bini ku. Suta-suta yo, tak lamo yo kelahi. Baloh-baloh pun suta yo, tak ado sejeh gitu, saing kelahi ke mak beloh begocoh jatuh jemore. Ha, tak ado 3 je, keno mengakok mari cari ku. Bini Be Mak mengakok mari cari Be Mak. Ho. Aduh. Ya Allah, Be Mak. Dok ku nusuk kate. Oh, mai nusuk. Ku tak ado nok nusuk mano. Bagi nak Be Mak tak ping kate, aku ping doh. Tak keno. Aku pegang selipar. Pak, yo li. Pak, tak keno. Yo pak ambik selipar pegang keli. Pak, ku li. Tak keno. Kuno, ado kuno terus. Hari ni Be Mak, ambo bini tu buke kato nok tunjuk ju, anak keno bijok ju, buke kato ambo nok jual lebih. Apo? Ambo bini ni kerano ambo ado niat, Be Mak, ambo lekak sawak teh muluk nazar. Dari tu aku ni niat, ambo niat, ambo nazar. Nazar geno. Kalu musuh ambo teradu denge Negasi Maharajo Wano, ambo nok bini sore lagi buak duo. Nge kerano musuh tu puco denge sebab ambo bini duk berebut Tuan Puteri Siti Dewi. Oh, musuh nge kerano puco kito bini duk berebut Tuan Puteri Siti Dewi denge Negasi Maharajo Wano. Duk berebut Tuan Puteri Siti Dewi denge Negasi Maharajo Wano. Lepah tu kalu bahaso musuh bereti dari tu aku nok bini wak duo. Ambo niat ambo nok bini wak duo, Be Mak. Ha, musuh beradu sungguh kito keno bini sengoti. Tok wak bodoh. Mageno duk tok wak kono. Duk pun keno turun avatar baru ni niat lah. Niat keno, niat kalu buleh nok bini duo, bah, dio rumoh nok ureh tak leh. Nak wak keno kito niat, bagi niat ni tak soh kalu kito tak buak ni. Bah, Be Mak cerdik keno tak niat, pun tak ado nok niat apo. Yang nok turun avatar, caro bo lagi tak lekak. Ni mau tak ambik. Ni pun sungguh takut pedih. Nok ambik wak caro bo keno. Pandai dio kalah tukar ganjo. Hari ni sayo kira lah. Be Mak gi tulung ngena denge permaisuri mudo pasal dio tu duk ngaju, dio duk kecewo hati Be Mak. Mok mudo tuanku, mok mudo ambo Tue Teri Cepako Hija be mak. Saye sekaro be mak. Pasa ambo tesa denge kerano temue denge dio semaso tuo. Kalu samo mudo naik namo lagi be mak ambo. Kerano dio baik hati denge ore. Oh, ning baru keno caro. Kito bini ni buleh mak taro ning. Ha, denge kerano dari tuanku ni pok segalo ore, ketuo kapung, ketuo negeri. Pah kito nok ambik buak mok segalo ore, kito keno pilih lah senio-senio. Kalu turuk perangai dio ni perangai baik, be mak tekah jauh denge hak tuo. Gitu, bena sekali. Tu baru keno caro. Pah kito ore jate ni, ore tuo dok pese nok naik laki kerano bini, nok jatuh laki kerano bini. Ha? Penawa pun bini, racung pun bini. Ore Sie kato แหวนจะดีเพราะหัว ผัวจะดีเพราะเมีย Kalu bini keno jago, kito naik namo. Bini tok keno pedo, kito jatuh hari-hari. Tubik keda kopi lagi dio tok tego. Itu meme. Apo kito bini keno pilih sikik nok gi ambik hak ketuk kesa tok tu kalu tok leh. Pah ni keno hok molek, keno hok molek doh be mak. Tapi saye be mak, umo ambo sakni tersayuk doh. Gi temue denge dio maso tuo. Tak apo. Ado bose tuo ke tuo lah. Lah ni kuba jate dak ado. Ha, ni pun. Waris tok nebe jugok. Tok nebe nah, tok nebe ming apo dok jua. Ku sena dak bereti kalu lepek dio. Kalu itu mung pun dok turuk. Habih tahu. Aku turuk sajo beli nok wak namo. Keno sarung tak dok. Molek dari aku. Pasal keno gi kena, be mak keno gi kena, be mak. Ambo jamin kalu be mak gi denge rupo ni, be mak tak kain baru, baju baru dio beli beri salin. Pasal dio baik denge ore. Kade-kade ore gi sapa tanggo, tok de naik lah rumoh tu be mak, tok de pecak selipar, air dapur gelegok doh. Saro tu nah, bena sekali be mak. Oh, baik bena. Molek lah, pero, pero, pero. Allah. Keturune mano? Anok kerajae rajo Batok, ore negeri Sombok Tule be mak, namo dio Tue Teri Cepako Hija. Gilo be mak ni lewak maso sayuk musim geloro besa. Dio duduk di setano sebeloh kiri. Apo? Oh, gi kena denge ore baik gi. Ha, soh gi mu. Punoh perawakku. Abih, ha? Hari ni gilo Abih tulung gi kena denge mok mudo ambo Abih Tue Teri Cepako Hija. Ha, gi kena denge mok cik hok mudo. Gi kena denge mok cik hok mudo. Ambo bini duo doh Abih. Lu demo. Demo hak ado kan, tangki isi tigo pak, tak apo lagi kito hak tak dok ni kan. Agak dok beri hang tangi. Uje-uje ni hak sangak nok naik wang. Rak ke sabung Fesa. Said ni kecek tegamuk dak payah rajo. Ni royak buleh. Mano wak ino dio tak dok ni royak betul. Pah la ni nok bini pulok royak. Oh. Duit hak sangak, duit belanjo pulok ka, demo letok tak dok kiro nge muko nok demo pelak pok sak bati layo sapi. 50. Hak cuk tempat ni sekoloh mungkin. Kalu hak cuk perinja kan, 200 bawoh pah kito kan. Agak dok motong colek sekerak demo. Anok bini kok ano buleh. Abih ni tok soh belah lah Abih ni. Ambo tu buke bini denge kerano sebab ambo nok tunjuk lebih. Tapi ambo buak turuk ambo meniak. Jadi tu aku niak, ambo meniak, ambo menaza. Kalu musuh bereti, ambo nok bini buak duo. Duh, bek kato kerajae kito ni kamerang tinggi. Kalu gitu selekeh lah Abih gi kena, Abih Yoh pun serupo jugo. Ore mano tu buleh baik hati pado dio tu aku duk royak hak ni denga duk cerito ke be mak tu sapa kok ore sapa tak ado pecak selipar tanggo air dapur gelegok doh. Anok kerajae rajo Batok Abih ni. He? Anok kerajae rajo Batok. Ah, gi doh eh. Ha, gano Abih tarik muko pucak. Hau dio moto Batok, nak tu make remau. Namo kito gi sapa gak te remau, yo jamu-jamu sungguh, tapi yo nok make remau. Bagi kito dio make banyok tak berok, tak duk kembung peruk. Buke bakok bereko make ore Abih ambo duk royak. Dio gelare sajo kerajae rajo Batok ore negeri Seketombok Tule. Selekeh lah jange dio berkecek paje sayuk musim be. Ngamok ke batok pasa make ore bereko tu. Ore dio tok ngaji lagu ni doh, tahu tok selak. Ha, keno. Batok-batok tu buke kato batok betaring make ore dok. Yo tahu mano? Aku gi tengok sapa ke tepak di Indonesia anu negeri batok. Di Bandung. Ha, yo gi tengok. Kalu turuk ore tuo dok royak aku pun dok percayo lagu tu. Tapi awok gi tengok sendiri tahu doh. Dio make hok saloh dale negeri dio. Supo นักโทษ negeri dio, dio bunuh baru dio pakak make. Kalu ore ธรรมดา ni dio tok make doh. Ha, dio make ore hok saloh, นักโทษ, นักโทษ. Weh, yo ni rato, main-main. Yo gi Indo, gi doh. Tadi ku gi doh, tak lain kereto. Buleh-buleh duk tunggu tok wak lagi. Indo. Indo. Memang Indonesia. Oh, yo pun peling jugo. Dok peling lah. Oh, weh kato ramai lamo-lamo sekali kito mari buko mato, buko telingo nu ore kapung penuh nu. Ning lah sega kito ore daroh meneng. Itu. Pado mokok ning pulok ka denga goyang kulik nok tengok cekak. Bagi no, baru padoh ning 4 tahun doh. Lekak Covid, tuju lekak Covid takdok lah mano. Apo? Lekak tuju takdok duit. Ha, lekak je takdok duit, lekak je takdok duit. Pah la ni ke, เศรษฐกิจ mu pun dok tahu, sekat ประยุทธ์ ngetoh. Ha, sekat ประยุทธ์ ngetoh. Bare muroh bih. Yo royak ke yo nok bohong lu. Bare pun muroh. Muroh belako, yo royak. Ado hok maha. Namo minyok. Minyok kereto dekak nga 40 doh la ni. Sekat ประยุทธ์ ni weh yo, jadi dio ngetoh negeri. Ha, pah negeri kito pulok maju, maju. Setaro mano tok tengok ke yo. Baru ni khabar. Khabar ni. Oh, puok Cino lah. Dio kelacai tubik ko babi dok maha ni, mau maki นายก. Kito tak apo, kito ore Melayu, tok tahu apo berito babi. Ore Siye mu, ore no, babi maha. Pakak maki ประยุทธ์. Apo maki apo ประยุทธ์? Ore tok reti. Yo tok tahu yo kemo ke ประยุทธ์ dio wak rego babi. Padahal dok ore negeri Cino ni dio kaji tubik puok doktor. Kaji keno. Dio kato, ha, celepung babi sakni tu kalu ambik mari gati tuka denga Malaysia kito hok nyakik, buang celepung kito tubik, buh celepung babi, buleh dok lagi 2 tahun hubung umur. Sabik celepung babi maha. Bomo kaji tubik, bomo kaji tubik. Pah tu ore Bermo pulok puok Pama, yo kaji tubik. Otok Malaysia kalu punoh yo suruh gile, tuka buh otok anjing. Sabik tepak yo anjing maha. Buleh dok 4 tahun. Buleh dok 4 tahun kalu tuka buh otok anjing. Buleh dok 4 tahun. Tapi negeri Siye kito ni cerdik lagi weh yo. Keno. Oh, negeri Siye kito kato kalu ambik otok Kuba tuka nga otok Malaysia buleh dok lakoh ke 8 tahun. Tok tengok ประยุทธ์. Coy! Main Said. Bilo geletek kok pitu J. J tok takut. Abah gok rasuk. J kacang-kacang ya. 42 8 J ya. Gok ni pacuk. Kelolo baso dio, kito ore meneng ni, gitu. Nok setuh ke mano, dio kato dak pun tok leh murih demo. Pah kalu yo nok igak, baik ingat ambo dapat belulai kering. Abih kato woye jame dulu teruk lagi, woye kena doh. Woye mano? Woye from door. Di segoro nu kede be dio takdok keno lain. Keno apo? Keno eting dio keno igak di sejadu. Buku maki menteri maso tu. Dio duo wi igak eting. Dio pulok jang wi igak. Wi igak eting dio. Ha, yo tok igak eting, eting kato, yo takdok kato. Igak ni boh je buleh sejadu pegang. Tando nok wi jadi sejaroh buleh kito wak royak bagi kak anok cucu. Eting goyang kulik ni dio mok igak boh garing, boh garing gi boh leceh. Pah balik from door tok dale tue dio. Belulai kering kalu mek kulik lain mari tetah wak eting semula buleh yo. Tapi yo tok jang. Yo wak keno, yo jang gi tebuh kelik, bayar go buku 5,000 jame tu. Eting seko tu dio mok taruh dale พิพิธภัณฑ์. Itu nah, main-main. Pah ni khabar atas Said pulok dio. Nok ambik taruh dale พิพิธภัณฑ์. Yo, yo, gi kok lain, ha, sedak-dak kok tu. Ado gak pak dio takuk. Takuk dok lah, tok berani. Hai. Ni baiklah jugok lalu lagi-lagi. Sekalian daripado rakyak tepak mano dio menuju mengikuk daripado anok aroh kerajae. Gi keno mengeno mok mudo gaduh lagak iring jale sena selalu peling. Aduh, nayu. Pakai lagi mano yo bederek-derek, berdegu-degu sebab kawe anok babi bedoh gok, tengok telojak-lojak sebab anok anjing keno air panah, tengok saik mato, palo teleceh-leceh. Samak mato terjelek-jelek, wok yoh tekok terjolo-jolo, eteng muko terberuk-beruk. Mu pakai lagi mano samak derek-derek degu-degu, mu gi ไปไหน samak แต่ว่าเช้า? He? กูถามว่ามึงไปไหน samak? ไม่ครับ. Baik iyolah. Ejek Sie lah meme. Sie doh tu. Ha, set. Aku tanyo mung nok gi kano mari temung denga aku. Oh, pong ni ye? ไม่ ผมมีธุระจากเจ้าเมืองนี่. Jadi kerajae mung royak gaduh-gaduh. Apo tok tahu dio. Oh, ธุระเจ้าเมือง. ธุระเจ้าเมือง. แล้วเจ้าเมืองมาบอกอะไรมั่ง Geno. Ha, tu. Dok peling geno meme. Tahu ku balok jak tadi doh. Bo nampok tu ebe jadi malu. Malu tu ebe, ku malu tu ebe. Itu yo lah bagi main free yo, bagi dio 1000. Timo ini baso jero, kito tok ambik pun yo niak kerok. Yo, yo, aku gamok. Oh, tu. Oh, doh dio beri tu. Dio niak kerok doh lah tu. Oh, royak nok bagi main free, pado mau beri duit, malu, malu. Tok ambik dio, takuk dio mau niak kerok. Oh, tok leh, tok. Apo kito gi semaye banyak doh. Dio mau wi doh nge berah, nge telo. Kalu tok ambik, tok leh, dio mau niak sedekoh doh. Tok apo lah hok tu, hok ning dio mau niak hano tu. Yo, niak sedekoh doh tu. Yo, yo. Ku gamok. Ambik wak gamok wak menene be. Kalu ore tanyo bendo hok sebenar ni takdok sapo yo buleh kucak. Kalu hok tok tepakak, dio bakal bekecek ke mak beloh. Tengok sapo budok nok tido pun tok leh. Apo itu lalu? Aku kato mung ni nok gi mano? Tebik mari derek-derek degu-degu. Aku takdok nok gi ประชุม meeting, ku tergegok, ku tido terkejuk. Bo tebik mari tengok mung tebik pado ประชุม doh. Apo keno tok gi ประชุม? Ku tido terkejuk, bini tergegok. Oh, you know. Sekah uje ni ku pado sejuk. Geno doh. Nok masuk tengoh demo tawe ni. Geno lekak teh banyok. Aku dok watuk. Semale takdok buleh tido, dok watuk, tok tahu lah sapa pukul berapo. Lah tumo royak kok ore sie ni. Punoh. Hai, takdok punoh, hai, watuk samo. Oh, geli takok-takok. Ha, tu. Buke main mek dio mengorek tu dio. Keloh, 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 dok watuk. Oh, menate ni takdok wak amah, yo. Hai, hak tu buat madoh tu, mak. Ha, yak gi doh. Tu. Tengok sapo buko pak tu deh. Bobo kato nok kero sikik yo. Ha, terkejuk mari geli takok, ha, watuk bodoh. Watuk, watuk tak tahu. Tengok pedih takok-takok. Ha. Bo ke menuluh nggoh cie, oh. Mai duo tigo terik semalam. Ikut mu lah. Ejek ambik samo buat gilo malah. Ha, sama tak roti. Malah koja. Oh, tak koja. Hai! Kecek wi molek ejek. Apo no molek lah no, ku koja aku tu. Ha. Ore kato tak gi becung, kuat tu. Tak ado tido, tido terkejuk aku tak ado tido semale duk watuk. Ha, tak apo lah ikut mu, ha, bining mu. Ha, mulah tumo, habih jak kecek royak ko ore gilo. Sego bodoh tapi. Oh, payoh kecek. Royoh po, lamo-lamo sekali, bo tengok tu, jok petek mari duk tunggu. Aduh, mapuh lah, royoh. Kalu demo tegeno tak ado napok jemaah kemare, tak leh gi, batah berseluk. Kalu tepak lagu ni jemere mari perak tengok. Duk ngepek po sie gigi, ha. Tak ado sie lah nayu sangak, sie ku tadi dio gilo pun ni. Tu rayo dio kocak apo tu? Mu tolong kocak aku. Main ngan kawan budok tu jadi hal ngan aku yang terbaik saja. Jadi gilo gitu. Apo namo ore samo jate make di belaka sie. Deh, ko mano? Apo mu royak apo? Aku kato mung teh tu rayo dio kocak mung, mu tolong kocak aku ya teh. Tak moh. Ata roti. Roti ambik mano keda-keda apo tak jok. Demo baru selek air, air baru suruk, dio tak ado jua lagi keda kopi pun. Nok ambik roti di mano? Nok demo wak bubur kacang nok wi make. Deh, aku kato mung ni aku kocak ata roti. Ho lah roti tak dok. Nah, teh gilo ni. Mehong. Oh, roti royak tak dok, nok pak behung. Kau payoh lagi lah pek. Oh, malah pek. Dok, aku duk kocak ni mu nanti danga, tamboh danga apo tok se. Jadi gilo sie ni. Oh, payoh roti sungguh. Nok ambik roti di mano? Nok gi Seven jabak, nok buke senik. Ning tepak demo duk kibah roti ni. Ha, situ tepak duk kibah roti. Ning tepak duk kibah roti ni. Ha, kalu situ tepak duk kibah roti, ning penyolek tego. Gilo. Kalu yo nok burik. Ha, ha, ha. Aku kato aku tak leh gi bejung, ku tido terkejuk. Ha, bining ku tergegok. Semale ku watuk. Hamo nok wak apo-apo wak gelah bining mung, soh bagi hukum mung. Tapi kijo rajo mung tak leh tingga. Tu lah nok wak ye no ku watuk lah jok woyo. Jok di pete tu deh, tengok sapa pukul 11 duk watuk. Bo jenero sikik pukul 4 bangun watuk pulok, tengok pedih takok-takok. Aning aku tak rok. Ih, punoh sungguh. Tak ado punoh. Oh, duk molek ambik rok tara tu deh. Kalu punoh, tak ado. Sapa duo tigo kali semale. Aku watuk sungguh geli takok. Pedih takok. Ko make ubak, ko watuk kuak. Make ubak dio panah orak beri, tak ado apo lagi. Lah cuma royak ko ore gi, ha. Deh, ku tak kocak mu bugi ku. Ya, tu. Kato ku malah tak malah. Apo ado dale male ni. Duk main ngan topek ni. Gi, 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 gi. Royak buleh jale. Ha, kocak buleh jale. Payoh masuk. Ku mano? Jadi gini, gi. Nok royak. Ha, mu nok kocak. Tamboh deh. Nok kocak-kocak dok. Ya, idok kaji. Raso aku duk gereng, kijo duk gereng di mano tu lek kelako bawoh ketek tok puek. Dio rajo kito suruh gi kena denge mok mudo dio, ting. Ha, tu dio bini duo, pah balik mok mudo dio duk hiri lah kato balik mok tuo Tuan Teri Siti Dewi tu, royak au-au sie male. Pah balik mok mudo tu royak tak dok sapo dio gi. Ha, yo suruh gi kena ngan Moji yo. Ha, tu rayo kito bini duo, bini duo. Oh, perlu. Ha, yo berniak teko dok musuh. Yo kato kalu musuh bereti, mok cik kelik kat lengan dio. Ha, ni kasi mah Rajo Warno tak dok tindih ipik lagi, dio nok bini sore lagi wak duo. Pah dio berniak ni, dio keno buak turuk. Sungguh wak yo. Buku niak ku keno doh wak yo. Waso nok peri, supo nok mati ku. Buku berniak. Mu berniak apo? Aku berniak ku belibo yo. Mu berniak belibo. Oh, aku berniak kato kalu keno bo. Ha, Tok Cemang sini keramat-keramat wi ku keno bo. Wah, tak apolah. Aku bahawa dok beli ajak kali dok berniak tak dok biaso keno. Wah, hari tu ku berniak wak gilo-gilo main eh. Niak wak gilo ino. Ku tu kalu ku niak tadi ni ku yo, kalu baso keno bo ku nok tido tok tuo sekali. Tegede wak yo sekali tu ku beli keno yo. Pah tu, oh, timo ga, boh gi bo tubik keno ku gi ambik duit kelik mari calong, tok tuo ku pun ku wi duit, tapi ku tak dok wak nok wak ino ngan tok tuo. Pah tu, tok tuo ku hayate masuk sepita, bo molek male tu, ore tino ku gi tunggu pok yo mo pita. Yo duk rama tak leh lah ni, Covid. Pah aku duk ngan tok tuo tino rumoh. Male tu sekede uje turun lebak, aku pun jadi senok peruk, wak yo sapa telajok kek, balik mato aku senok peruk. Mu ni. Pah tu, oh, senok peruk tak dok nok wak geno, ambik minyok panah como tak jadi. Aku make lagi tak jadi, ubak berapo karok ubak. Aku duk jadi gelisoh, nu ko cak tok tuo ku tak wani. Takut yo murik. Oh, tido. Tido duk gelepak-gelepak timbul yo napok ku duk gelisoh, tok tuo ku hak tino lah. Yo mari buko pitu. Yo kato, "Ising, Ising, jadi geno napo duk gelepak jok di pete asa tadi lagi?" Aku tu tak dok roh, oh, jadi senok peruk, tak tahu make ubak, tak inggo como minyok panah, tak jadi. Yo tu takut ado mu sebuk apo-apo, mu niak apo-apo silak dengan tok pemimpin tero ore keramat eh. Bo yo royak gitu lah, aku jadi waso diri bulu romo ha. Ku tak ado sikit-sikit mek, oh, kito niak. Yo tai sebuk pitu. Ha, hak tu tu yo tu. Ha, pandai muluk karuk kito sebuk, sebuk apo? Pah ku nok royak tegamuk royak tok tuo. Pah tu, ha, kacik doa lagi. Tak pelepah. Yo tiak-tiak kito meniak ni keno pelepah. Ku tu nok pelepah jugo mek, oh, tapi niak pelek sikit. Mu royak dio, aku pun haning kok nu hayong kok ni, nok royak betul-betul tak wani. Pah tu, berakhir ore. Agak-agak kalu buku demo. Apo nok royak? Pah tu, yo aku tak dok nok wak geno. Yo tu, ha, lamonyo cekek tekok, nyo pulah tekok biaso doh. Sini, ha, tok keramat sini tak leh tebang main. Pulah tekok. Aku raso takut tu gini, mek. Kito ado sebuk, ado niak. Niak apo? Ku napok yo naik angin, oh, yo. Aku wani royak selalu. Royak, aku kato, "Mek, kito niak kalu kito keno bo, kito nok tido ngan mek kali." Mu royak dio, pa. Yo tu, ha, tak royak di mulo. Lah tumo doh wak karek, mano wak geno bagi hak niak. Yo wi kuak. Yo wi muak, yo wi kuak. Pah tu, bodoh buleh dapek tepak satu yo. Yo tu, Sing Sing, tak dok niak pulok ke buleh ni. Tok tuo mu kato, sungguh kedok mu dok royak. Bau tak jadi keno sini buke sejik. Ha? Aku nok topek ni. Ni lalu tu baiklah jugo. Berlagi-lagi lah jugo sekalian daripado royak. Untuk mengenal bini mudo, kerajaan gaduh logak jalan sana selalu boleh. gilo tu duk galik. Peling duk iting. Kito mari dulu. Hari ni kenyan perut aku. Pah mok cik hak baru ni kato baik denge ore. Sapa mari selipar tak dok pecak lagi, air dapur gelegok doh. Sekali ni kato ke isi. Aduh, pah kalu puok tu mari, wak punoh perawak aku yo. Ni saing pun tak sapa, wak yo tak mari, eting pun tak dok lagi. Ha, aku soran, ikut nok makan. Sekali ni perlu. Pah kalu agak ke puok gilo babi semuo. Jolo mari tekoh mano? Mari kau mak tengok ni. Apo dio mari yo, sekali duo aku. Piyo royak memang apo dulu ku sapa ke dio. Weh. Ni apo nok punoh rawak ku nge hak keno mu. Allah, apo weh mak, celako di jakit pekurak nge panah ke. Tak apo lah tu tu. Demo dale negeri ni piyo หัวหน้า piyo ลูกพี่. Demo tak aku ลูกพี่. Pah lu nong jadi setok tak malu ko ลูกพี่. ลูกพี่. ลูกพี่ ni gaik ngorek ado sapa ke moh paiso doh baru buleh berdiri. Kito ni nati. Gilo nati, bade apo buleh berdiri, mu nati ku, ku nati mu. Kuno. Tak apo duk dio, yang mari doh. Mano wak yoh nge iting. Tahu duk peling kok ano, tahu temu nge gu dio, tak lagi dah temu nge mak seng buat tu. Nok duk peling kok tu. Dio weh peling buat tu, buat peling mereka tu. Dio tahu doh weh mak kecek-kecek no lu. Dio tahu doh. Weh keno kiro tu dio. Kamu buleh dah sikit. Ha, tu. Oh, tapi atau lagi yang dio sedap sangat. Oh, wak ubak lah lamo kali. Oh, malah wak ubak. Sedap penuh, ha? Dah aku nok royak ke mu eh. Ni mok cik hak baru saing menyewak sebolong supo mok cik hak dulu. Hak dulu tak apo, yo duk tahu temu tak apo. Royak sedak wi kok ore. Pah ni mok cik hak baru yo tak kena mato hidung, tak tahu pek perangai. Yo terbit mari sebentar lagi. Mu keno wak wi jadi senior, wi ado มารยาท. Akhlak caro mengadak ore besar aku nok ajar ni. Leceh mato tertengok, leceh telingo terdengar. Wak keno. Dio kito sapa pak kalu dio tubik ni, misal tu mok cik ni, mok cik hak baru tubik duk sini ni. Ha, aku duk duo depo. Ha, ni, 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 ni. Pak duo depo tu kito keno terung lutut tu doh. Pah tu kito masuk ke rapak nge dio tu jange bejale nyong, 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 nyong. Ore kato tak dok adak, tak dok baso, tak dok akhlak. Pah keno wak keno, kito keno mengakok. Ha. Mengakok masuk gi. Bo kato จังหวะ molek wi jako tu kito buleh akik tange mari peluwe tak sutuk denge dio. Ha, kito akik tange, ampun mok cik. Ampunlah pada patik beribu-ribu, ampun bertinankan maah. Yo, tak mandi doh ku bule ni, ado ore semoh pusak. Anjing mau. Mato babi ni jadi timbo kito semoh pusak dio, tak leh aja. Bo, soh di kenu, gaji-gaji pun tak dok. Pah mano memang. Deh lah tu. Tu lah rajo yak tu baik mari sapa tak dok pecak selipar, air dapur gelegok. Yo duk tok uyuk. Yo duk tok uyuk, yo duk tok uyuk. Bunyi doh, ha, cang, cang, dok di, pak, ku gamuk. Ha. Ha, malah tunggu. Jadi poh marai, tak apo lah, nak yuk nak nanok, wak sup. Timbul berak apa lah. Duk ingat lagi, tak ingat apo, malah marai teruk lagi. Keno beli bangun untuk lebih mak. Ayoh nak, oh, lah ni nak gi main-main ni. Kiro kito nak main peri doh. Nak kito jenih tak nebel kito sini tak leh, tengok pakak molek sekali nge อบต. tu baru keno ฝ่ายปกครอง denge ฝ่ายบริหาร ฝ่ายพัฒนา. Duk sekali. Pas 4.15 ni tok bila pulok padoh. Padoh ye gulai, padoh ye gulai. Jadi ni, oh, okey. Terus kat kito lah, ning tak tengok ke. Ha. Allahyarham Baba Zain kito baloh gitu. Wah. Padoh roye lagi, padoh ore menengok. Kito pak yo mengajar, pakat kito tengok roye weh. Ore dah kena sungguh tak apo, ore hak buat ayak-ayak keluar jering bepaloh umbuk, payoh make lah. Nok make cicoh samba, wah gering rebuh, nok make cicoh nyo rebuh, tak apo hak ni duk kapek ore nyo bedaroh. Tekan saroh jugok duk dah kopi luwuk jangguk bra-bra tu buleh gelah. Gelak peruk ngan air jangguk tu. Keling tak sebenar, jahil tak sungguh. Ngaji buat ya-ya. Kacang ngaji, orang ngaji naik kapa, tambah maha, kelik mari, wak panda selalu. Hak tok guru dulu tak keno belako. Hak tok guru tuo tersilap, habih hak dio so ya keno. Padahal ngaji pun buleh. Ngaji kedok tak tahu. Gi pada duk belajar kecek je. Oh, lamo mano doh nok panda Arak. Pah kelik mari wak panda pada tok guru. Weh, kacang ngaji naik kapa, kelik mari baloh buku tupak. Berkelahi buku mok lok kalau kira itu. Baik mengaji gocoh di koloh palak sini. Napok gak. Ya, kito tegok laling ha, beheng ikut bid'ah belako hukum ni mu. Tak dok doh sunat makruh hare halal dok doh mak. Mari kok tu bid'ah, kok ni bid'ah. Kalau bab genge sirik, sirik weh. Kok tu sirik, kok ni sirik. Hukum ni mu. Duo kali tu ya sirik ngan bid'ah. Sapa bungo sirih pun bid'ah. Sirik. Muja. Oh, tibo sungguh dio wak bungo sirih tu tiru benamo. Ha, ni ore tak pehe ni, awek atan ni. Memang pun leceh doh ni. Bungo sirih ni nok royak ore Melayu kito ambik petando bemak. Sapo bilo menikoh, yo wak bungo sirih. Wak bungo sirih, wak bungo sirih. Tando po bungo sirih. Bungo sirih ni nok menunjukke bahawo so sirih ni bemak. Dio menyegarke pahaung segalo-galo, hak jadi junjung, hak dio tupe. Tu sirih, perangai sirih ni dah. Dio tupe pahaung po, pahaung tu buleh tupe segar. Ah, tu sirih, tu sirih. Sabab tu ore belarok, boh ore menikoh, ore Melayu kito jame dulu wak bungo sirih. Nok tunjuk kato kito tupe menupe laki bining ni nok wi segar gi mari. Buke tupe nok wi berak sebeloh-sebeloh. Sabab po ore ambik daun sirih, padahal ado kayu lain pun buleh. Dapat keno susung-susung wak bungo itu. Hang keno tak ambik daun jeram, nok tu daun molek lagi. Pah keno tak ambik. Ha, memang tak kena. Nate jera tu dah. Naik tah pahaung namo, pahaung nate tu mapuh. Supo jugo ngan lalu, ikut yo gi sakuk. Mapuh. Pahaung sirih dok. Wah, main-main. Ni nok royak ore tuo kito ni bijok. Sajo kito ore kedia cari tak temu. Pah jame dulu demo nok masuk jawi sabab po? Anok tuno belarok bala perasape. Ha, ni nok soal belah. Tuak royak doh kecek wi banyok ke buku ni. Tidok demo tak pehe. Belarok bala perasape, belarok bala perasape, tabur baro kemenye dok rembung asak naik tu, buku po? Jame dulu nok masuk jawi. Lah ni jare wak doh sirik weh. Bid'ah. Sirik dok mai tabur baro kemenye tiru Hindu. Wah, ore kato doh, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Wah. Wah. Sapo dio menyerupai bagi satu kaum, maka mu pun setengoh daripado mereko itu. Wah, wah, Hindu dio tabur baro kemenye. Wah, kito dio tabur baro kemenye tu buat dio Hindu moteng-moteng. Wah. Bemak gi buko kitab tengok molek. Kalu tak moh buko kitab pun bemak, bemak ado duitnyo no, tame kapa gi Mekoh tengok di keliling Kaabah bemak. Kalu kato mai baro kemenye turut Hindu, bemak gi ke Mekoh. Keda dok keliling Baitillah dok jual luar pado Masjid Haram tu dah. Tak dok keda muko lain. Hak banyok sekali keda jual kemenye. Tanyo puak biaso gi Mekoh. Kalu mai baro kemenye turut Hindu, bahagian lagi dok jual keliling Kaabah. Buko mato tek. Kudu celek berak sokmo, tak ado peje. Tak apolah mato ning, mato hati ni, mato hati. Mato sini kali bendo dak pe je, mak, mato hati ni jange. Ha, sapa ke akhirat tempat tak gi lagi tu kito bergari tengok. Lek kubur lah mano azab, ha, kito bergari kelih dio, demo royak hati kito terimo buleh. Ning dok mu ni karak daki cema teruk daki. Ore panggil kato ado akati. Ikut buat jadi tiru habih. Ha, pakai bek tu tiru demo tu, pakai bek ni tiru demo ni. Ha, ikut tiru habih. Kemenye ni nok royak wi bemak kaji ye dunio lah ning puak bomo doktor kato asak kemenye dapat menahankan daripado penyakit มะเร็ง. Tok cayo gi tanyo puok doktor. Asak keminye ni menehe pado penyakik maring. Asak keminye menehe daripado penyakik maring. Sabab tu ore jame dulu, bo kato budok nok masuk jawi, dio belarok bala perasak pe, dio perasak denge bala keminye, denge kerano nok masuk jawi ni dio keno luko, tok mudin kerak tauk tu je tu. Bah, dio takuk biuk, ha, kume-kume tu dio nok wi habih, lalu tu dio layu nge asak keminye dulu. Ni nok oyak ore Melayu kito bijok lebih pado doktor lagi. Doktor baru temu ko hari ni ya. Ore tuo kito dulu bijok lagi, nok masuk jawi, belarok anok tuno, belarok bala perasak pe, ambik anok tuno, tok atah mejo, ambik kain putih likung tu, rembung bala keminye lek bawoh. Untuk menehe daripado maring. Ning hok besa. Dio meme tok reti, dok gi kok pujo lah, henu lah. Maso ngaji panda baco, takdok pegenge, tengok hok napok dak pe, takdok kaji, kato dio mau buak apo. Hok ning hok dok sirik ore. Hok ning hok dok bid'oh demo ni. Baso kena namo tok tahu istilah. Hono ku ha je. Kena lah. Sabab ore sakik lagi ore asoh keminye wi make kade-kade. Ha, asoh keminye wi minum air keminye. Keminye ni ubak besa. Sabab tu ore Arab, ore Mekoh doh. Keliling tu, kalu kito bejale, keda jua keminye sajo. Tambe kapa kito tengok Mekoh kalu tok cayo ku. Ku gi doh. Oh, jadi mungkin takdok wak haji, takdok wak pondok, takdok wak mai, kito tengok keda tu. Ha, yak kaca nok benih. Ore ado kerakan lagu tu. Yo kito gi tu sungguh kato gi wak ama pun kito keno tengok suasano tepak demo. Sudoh mu. Mai tok keno makong wak haji tok soh di mano tepak kito keno niak. Gong mu ni. Tolok lu. Cek dok leh. Ya, ado kalah ni, keren aku bah. Ambo sikik bid'oh, sikik sirik, sikik bid'oh. Kok tu bid'oh, kok ni bid'oh, dio sendiri tu terosak ngajar lain sok tok apo. Bah tok bid'oh, jame sunoh gitu ado ke ngajar lain terosak itu. Ore nok tanyo apo-apo tok leh nok wak gino, dio pun dok tengok sajo ya. Kalu kasi tanyo pulok, tanyo komen. Baso nok jawak, jawak, baso tok mau jawak, baso malah wak tok tengok. Banyok tok tengok tu nok wak gino nok jawak tok leh. Ngajar pulok bihai tahu ore. Jame dulu takdok doh, baso tok WC ceramoh, lu dok ceramoh ke mak beloh, WC kerak pekok banyok. Aning takdok ni. Ngajar pulok ngajar kok nok kelahi, kok tu tok leh, kok ning tok leh kalu hok ore. Ha, kito buleh belako. Oh, buak atas Melayu mari buko gambar kek tange duo. Ku tengok tu di sawah tah gitu. Oh, hok tu baboh keri. Keku. Muko bro kok tu jugo ni. Tagak ni samo ni. Abih Buya Moklok baru ni gi make sajo, takdok dikir. Hei, buke ku Wahabi. Apo takdok dikir? Ku tok nok. Betul bah kalu sokong lek. Lai. Wah, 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 wah. Kejek kali lah. Ku tok leh kejek, kejek ku tu naik selalu. Naik, oh, senang ke ni, tok leh, dio mau belakang. Ni royak kulik kito baru ni, aduh, pakai tular doh. Saloh kito wak ubak main dika, boy, ke mak beloh, tubik ko lah coceng. Ha, dok bawak bare khurafat, tok khurafat, sirik, tok sirik. Dok turut ke jame dulu. Padahal dio tu tok leh dengar lagu India kenyuk kutuk. Tok khabar. Ore kito dio tok kenal diri. Boh, ha, mai royak ni mano tengok cerito tu. Dio royak doh, mai royak doh, bek doh, tok apo, mai bek ano. Keno kecek wi ado sarak, curi sekerak tok leh. Cis! Mulo jadi bengang selalu, memang cari bucu tok temu lah, yo peling. Ba panggil mak cik, panggil ke? No, oh, takdok adak. Apo? Tunggu. Dekak ni setengoh je duduk sini ni, kito pun wak kecek kok lain tu buke apo. Samo tahu ke nanti air legok. Deh tu. Ha, tu. Bunyi ketek, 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 ketek doh. Yo duk wak air, yo duk wak air. Air ni kok bunyi cik doh, bunyi cik. Air ni lamo. Yo duk kacuh tu. Yo ni takdok bunyi kecang-kecang, sudu belago nge gelah. Sudu rumoh rajo tak bunyi deh, yo takut bising telingo rajo. Yo sudu go maha, gelah go maha. Oh, yo wak ngapo, wak ngafung. Go maha wak ngafung. Pagi ni lamo ni bunyi kato nok masok doh, nok masok doh. Jak di mulo sapa pukul 4 tadi kito nok masok doh, tebo morek tok leh make. Kayu basoh. Kayu basoh keno wi sepok sepok kelik dulu. Aku tok cukup yo jamu bubuh jo yo buat sepok. Mung tahu belako. Aku duk lain sauk yo. Panggil ha. Cek. Ha. Ni wak gitu lah. Allah. Tahu doh. Cek. Lah, sapo dio? Duk panggil. Ambo. Ambo mano? Ambo kito, eh? Kito mano? Kito sayo ni, eh. Borong dio, buih. Lah, rame bunyi. Ha, duo ore nah. Tubik hasang, Cik. Air tu belah lah. So gaduh-gaduh lah. So gaduh, gaduh buleh lagi. Weh. Lah. Takdok wak pulok, takdok nok belarok gajoh, bodok sekada main. Basuh air mato ore keno boh. Padahal tegano ambik gajoh mari nok belarok. Weh, gajoh ko ebek ning tok lagi kelih baso belala panok mato luah ni. Gajoh katung. Hening. Saik tulung katung serambi wi lego deh. Ni wak itu sangat. Lo, ampun, Mak Cik. Ampunlah kepada patik bertina ka maah, Mak Cik. Lah, agak je berkali perok anok kamu ke ni. Sedo ke lah ale ni bek ni. Ampun, Mak Cik. Lah, lamo rukuk dio. Anu, TO, TO ni. Jauh TO tu gajoh, gajoh. Itu ah. Air panah, gelegok doh bunyi ceng-ceng sak ni. Bilo sak ni bunyi ceng-ceng tu? Ambo bangun kecing. Adah nying ni. Aku duk coh liun ni tek tak, tak ado tak buleh make doh. Habih tak leh turut buruh tu sekarang make saik je, make pakai air kecing. Tak mahu aku ngan Muhammad. Kito duk coh liun sajo. Apo keno yo bangun kecing. Habih tak ado bunyi pipik tepik. Oh, yo duk royak tereko buh air panah rumoh mano. Eh, gini lah, Mak Cik. Kito ni rayak daripado abe Mak Cik, mari nok kena ngan Mak Cik. Pasal abe Mak Cik dio suruh patik tadi tu mari kena ngan Mak Cik. Ampun, Mak Cik. Lah, hei. Kalu uduh-uduh gini belah lah, tok soh kena pun tak apo duo ambo. Pak pulok nok pese deh, kalu tubik gi temu kok nok jabak tok soh tego lah nah. Pak kelik mari ambo bayar 50 kok rego tak tego tengoh ore, takut demo kato, wo, gi kena dengan puok uduh. Kutek bedek apo dah bui. Ambo uduh, uduh setaro mano lu. Ai, sebab main aku betino bak ning. Eh, mak, bini rajo. Bini rajo apo? Mulok ni telajak. Lah, yak kacerak eh. Wak, wak masuk hidung, gigi tak beruh, mulok busuk. Ke mano lah? Eh, mak, sobai mak, ngecak deh, mak. Eh, mak, ngecak banyok, eh, mak, ngecak banyok. Ngecak banyok, eh, mak. Ngecak dek, eh, mak. Soba, soba. Bini rajo. Lepah ku saing. Lepah ku nok haja anok ore sikik. Lepah. Hai, ngecak, eh, mak. Ngecak, eh, mak. Marah. Nyingu. Ngecak babi dio marah. Soba, eh, mak, jange wak itu, eh, mak, teruk. Oi, jange teruk, teruk ngoh, eh, mak. Soba banyok. Soba, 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 soba. Kalu soba tino penamo mulo epeh daoh tok laki dok ku gi bejuruh. Ku bejuruh pun ngan ore-ore nok oyak wi pilih jugo ku nok bejuruh. Bo puok bek ning ku tak bejuruh maing nok oyak wi. Ore royak doh kalu temu tengoh ore rama tok soh tegor lah mito maah deh. Semoh lagi jang. Tago mano lu ku tak paka. Be mak, soba be mak. Dio turuk nafsu dio, mak. Soba banyok. Ngecak, ngecak. Lagi marah doh tu. Marah keno doh kalu ado cok. Cih. Alah cok. Weh, harak je denga jeleba dio. Tak ado song denga jeleba cacing. Lah, mak. Time apo, mak? Yang mano jeleba cacing? Ku bawa segere. Ya, boleh, mak. Time, mak. Apo? Lupa macam. Selesai, mak. Tino penamo muluk ni epeh daoh lu ni. Mu perase ni tok laki dok puji juruh, tok laki dok puji kato baik. Baik saro ni. Ikut aku ngan baik tak baik, ku pinoh kelik lagi, ku tak keno kena ngan mu oyak wi. Tui. Pinoh kelik, ku tak ado apo lah. Tapi ku nok kelik apo? Ha, time mak. Ha, pun wi dok taruh apo kapak, eh, mak beli maha-maha, mak. Baso betino tak dok gamuk ni ore pun dok ai. Ai, tak lagi mapuh nok ore. Alah lah, kalu kito dok pege kain dok sikik-sikik tu, apo nok sekoh bahu. Tengok togok gelacik dio, kalu nok turun lebak apo duo titik. Suk dio ai, jadi mapuh nok ore gi berak. Oh, mak cik lah, hok ni nok kata je ni. Nok kata je ni, nok kata. Ado nampok bulu jare-jare doh, ado telo di peruk, rusak. Tino ni tadi keno ngan aku. Mu terajok lu ikut raso nok kato lu ni muluk ni. Magai, ku suruh buko gamba. Gapo? Depan. Lagi. Udoh-udoh bek ni kelik gi pindoh. Tok soh nok mari jupo denga aku, tok soh nok kena aku, tak ado lapa nok kena weh udoh-udoh. Mu pun tok soh angin lah. Mu jangok sabek ku yo. Sabek mu ngano, sabek ku udoh bek mu jangok ni. Bagi ku jangok cai. Wah, mu tak ado jale nok jangok, saya seri yo. Wah. Ore bo tak suko ngan Malaysia, pah mu. Tengok tak suko ngan Malaysia. Mu mato apo utik? Aku mato duo utik, aku mato ni je noh. Buleh kato tak suko. Wah, wah. Tengok. Tengok muko kerung bersenuk segogo. Perase mu tu. Pindoh kelik lagi. Tui. Tui. Ha. Ha, memang menuduh aku buleh, kalu kiro tu benih aku lagi, busuk idea aku lagi. Ku dak beruh banyak lagi doh. Cari beruh tak temu. Pindoh kelik lagi. Nok kelik ku tak ado jauh. Duk cari kelopak sini. Wow, busuk. Tak baik nok. Wah, pahit terketuk. Rotan. Make pun pahit cekak doh ketuk pahit lagi bahu. Kudi raso tak leh oh. Kito tak ado make lamo. Hari ni temu ngan humbut rotan tu. Terimo kasih tu. Kejo dapur tu. Jamun humbut rotan. Kito wi ahi bulan celer. Timbul make ngan samba tak tahu doh tu kudi. Ha. Ado tubik angin je dok apo pulo tu. Oh. Tino penamo muluk ni telajok. Okoh, kito ni mah, kui nok baik ni. Ha, namo tak. Ino memang tak butir. Aku tak butir lah. Patut aja tok laki ni mato pulo keno. Duk puji juruh, puji baik. Apo tak baik lagi? Tak gitu. Ambo kato baik doh, ha. Tu lah baik keno. Ha, tak baik lagi. Kito banyak doh tubik mari Allah tekok tak kek tepung gajoh lalu. Janganlah tepung gajoh. Payoh wi telo muruk kata wi mu make tu. Lah nok kato apo kau ni, mak busuk bau pahit. Kali ni ramai, mak. Ramai tu. Wak yoh ngeteng ado lagi. Bah, kito pun berak cekak taro be mak yo make tepung gajoh. Ha, wak yoh mari, make tepung dere. Eteng-eteng mano tu, kito ketipu buat tu. Tipu mano? Tipu lagi. Keno serak ni jameng ni. Ha, tipu wak yoh ngeteng, tipu wak yoh ngeteng. Uyo mari, uyo mari. Taro be mak keno tepung gajoh. Pah mung telo nok kato, jange royak lah. Kalu hak dio tak wi royak, kalu hak ku tekak ule jugo tepung gajoh, tepung gajoh. Paling gilo kalu hak dio tak wi kejek, kalu hak ore tekak ku royak, abih kedae kopi. Mari kok anu ni. Mari balak itu setano mok mudo kerajaan lah, Tuan Seri pakai hijab. Mungkin sapa dah? Apa dah? Oh, baik ya. Oh, สุดเลย เยี่ยมจริงๆ จักรยานตราจระเข้ Baik ngan ore. Baik. Keno rajo kato sungguh. Baik tak baik ni dah. Oh, be mak gi duk cokong ngan ambo tu, boya jengok tu, baik sekali ngan tepung-tepung gajoh pakai be mak makan. Ha, manih tepung gajoh mak. Ha, manih ni, hak pok mu wak lagu. Ha, mak wak itu siap lagi pecoh. Kamu duk royak apo buku tepung gajoh? Kok mano? Pah mu make apo ni? Sayo make telo nok kato. Cek oleh, mak. Cek oleh. Ha, mu make telo nok kato ni. Ha, telo nok kato kong tadi. Keno. Kok mano? Ha, tu mu dah nok pecoh. Pengingak ni sebut nok kato, oh, ni sebut tepung gajoh. Biar dia alik mano? Aku dah hebat dia ting peling tesak tak tahu tu kok mano. Okey mah, masuk kok sejik betul, tang terbaik gi kok pemusuh semula. Cari cabai tak temu. Duk mari berapa kali dah. Duk mari berapa kali pun tak ingat dia. Oh, payah selek air jadi putih habis. Payah gi banyak kan. Ah, tepung-tepung makan ni muh buih mugi dulu ni. Tengok usak terbalik pun atas nying lah dia. Ambo pun ingat ke biaya, bukan makan habis taruh juga ke pak daga. Mu taruh tepung apo kat ku ni? Mu taruh tepung halu biaya. Tepung apo? Tepung halu. Tepung halu. Aduh, baik kata anak saudara aku Said, dia ingat kita orang tua tak ada gigi, dia taruh tepung halu. Tepung gajoh hak kerah dia wi ke samak. Telur aku tak wi nanti tu gata dia wi ke Said. Mu taruh nyo ano kat ku tepung halu ni, seputung. Banyak ano, seputung. Aku nak gi dengan Icing duo orang ni, mu taruh seputung ni nak makan kenak ke Said. Ha, seputung pun panjang, bayar dia duo depa dah sana di ni rumah padi. Tepung halu ni. Oh, panjang sedepa, panjang sedepa. Yo kisi kulit siap ha. Ha, yo kisi kulit siap dah ha. Yo wak cekik tengoh nah. Aduh, aku nak lek panjang tu. Yo wak cekik tekoh lek tu panjang sebelah. Lek tu panjang sebelah, aku nak lek panjang. Hai, lek panjang lek ku. Hai, lek ku. Ha, beliau sabar dulu gigi. Ha, tu rebut lah. Deh, tepung halu duk mano? Ambo halu nu wak padi duk sanda, memang tak tengok. Ha, boleh kulung ke awak ya. Sabik panjang sebelah cekik tengoh apa. Ha, tu dah memang. Bah, manih dah tepung gajoh. Mana tepung gajoh? Aduh lah. Aku pergi sabar dulu. Hai, aku dulu. Ha, kulit panjang. Hai, kulit panjang. Kira pergi sabar dulu. Hai. Aku sabar dulu, aku boleh. Lah, kita dulu. dulu. Aku dah dulu. Penate sie ni tak dok wak mato kali ni. Pernah mu gitu lalu. Tak dok ngamu, dia pun sungguh. Aku duk tengok-tengok perabung. Timbul ke keling tengok dia kamu ke tanggo ni, pos lah naik. Cak sini sekali, naik sini, boy nak jakoh ke dia nudung tu kalau ni. Aku sapa lulu, tak jadi, ลำนา. ลำนา ini. Oh, macam orang takut aku mari sapa dulu. Kulit panjang. Ikut ha, aku milih panok pasal apa? Pah mano tue yo? Tahu mano? Panggil moje, panggil molek dia. Wak moje dia. Mano ye no kulelo. Empuk aye belelo. Oh, moje. Moje. Sedak sie. Lah, hok mano pulok doh mari kemak beloh, tak dok buleh tido. Doh male ni ku dok beraso, hok ning ku tak wi main mene le kampung ni. Weh. Tadi gajoh dengan dok kata ni ata. Wo, bobong dengan beruk pulok mari. Ambik kato rayak, ambik ambo ni bekali tak dok Malaysia doh nak wak rayak, dok kutip mek pero menate wak rayak. Biso keno tak tahu demo kato muko ni dengan ulas senuk lagi pun gomo bene dio. Ni bobong seko, beruk seko. Oh, tadi gajoh dengan dok kata. Lah, bo temu ore mari sekali, bo ado ore sipe ngango muluk nok kikik. Lamo sembuh biso dio. Ah, yak nok gomo pulok doh. Duk ngango apo wi sekali duo ku. Duk pesing ngango wi sekali duo ku. Ilo. Sabuik samak murih saik atau makan tepung gajoh pun. Lepas tepung halu, ambik mungku tak mbuh. Aku pun makan kedoh. Dah maaf lah makcik kito ni jadi dah tak apo lah dengan demo lapis mudo tu wak kelolo pun tak apo. Kito ore tuo malu makcik nak main wak kato lagu tu. Kito ni namo Wok Yoh. Ha, rayak daripado Simah Rajo Seramo, abe makcik mari nak kena dengan makcik. Maaf banyok apo sakit tak sadap mai kato huduh-huduh lah. Kito pun tahu kato kito tak dok jangok. Lah, gajoh senuk, okey ni sekali tengok po bobong, sekali tengok po bere, sekali tengok po kucing. Dia baik aku dah lagi, aku tibuk nok ke. Lagi yang tak reti je. Ah, oh, yo no bure lah. Demo kato gitu, bo yo no bure. Gapo? Ha, biarlah. Lah, ni, beruk badau jadi pesen bulu nibung ni. Mito piah je. Lamo kato kito punguh tak kocak pulok, kito tak leh tu kalu dio dok main kato lagu tu, kito mekan. Sungguh tu. Pasal dio keno kato dok, dah kito pun tahu, kato kito huduh, kito biaso lalu kat dape cermin besar, kito tengok di keda baca muko kito bek no. Kito supo beruk sungguh. Kalu keno kato ni. Kalu kaji kato pun tak jangok doh kito, dok tangan ni. Kalu demo kato-kato maki-maki kito tubik mari jangok semulo, hinggo ni ko kato pun dok tangan ni. Lah, juruh yo bekali perok anok make taring cabuk dok lagi ni. Demo ya, ni kaji lagi kito kocak wi roti lah teng. Kito tak leh lah, lagi kito tak leh. Oh, payah di ko tu ko ni. Kito tak payah ming ni. Lah, demo kato jadi mising wi make sulo bane kalu nak hinggo. Beruk po bang? Tino garik ni. Sapo dio tino garik? Mung tu lah, jate garik. Sapo lah jate garik ni? Mu tengok muluk ni telajok. Telajok keno telajok. Dak ado telajok lah. Okey. Gere di mano? Gere sini. Ha tu, wow, gilo babi yo ni. Gilo babi yo sekodok leh kain ore tak kiro. Wow, yo ni gilo. Ore gilo dah kak, bini ore tak saloh. Wow. Babi, tak ado babi yo. Oh, sakit sangak tu. Kato. Tak kato. Celako, tak ado celako. Mati ku nok royak kabeh ku, mapuh lah mu. Royak lah, nok royak apo bako po. Ku tak takuk deh. Mu gi royak be mu. Ha, kaje-kaje. Yo bugih ku. Yo mak ku. Ku lari gi Male. Wah. Bah mu, ha, keno naik taksi begu eh. Limo tahu, sungguh dok bini rajo, eseng dok senyum, dok ramah, dok cekak. Sungguh, bah rajo apo malu, tak kiro mu. Ha. Wah, bining keno sapa ore buleh dok petak dok lagi. Dio tak kiro mu. Tinggal, tahu, mu jadi buje. Wah. Bah ore bek mu, kade buje, kan? Yo nok jilbab mutu lagi tak ambo. Aku dak keno kecek doh, wi sajo teng kerupuk ku tu si tu. Keno jadi tape basi tak saro lah. Kalu nok wi banyok tak apo, aku nok mitok mutu tok wak. Muak bagi, gi royak dio, kato ku duk pege dakak mu. Gi, gi. Gilo babi ni. Keno ge yo kato sungguh. Kalu kito kacau royak. Lamo tu dio sekadar lari, yo dapak dio royak, kito bining, dio demo tinggal. Buje lah aku. Aduh doh. Wow, gilo. Dio labo seko duo. Dio jadi gitu tak apo, ikut yo, jadi keno jadi. Ha, kito buke woyoh. Aku buke samak, buke sasak. Ikut tino ni, ikut tino nok kato main duo ku keno lah. La, la, la. Apo namo itu minguk hari? Galok apo? Bakal keno teruk. Teruk apo? Wah, aku buke mi. Ore penamo ikut tino nok kato bok bong tak bok bong, bere tak bere, ulas senduk tak ulas senduk. Abah mung, wani. Wani ngeno. Aku masuk kito jange kato apo kito. Kito pongoh ni, lamo kato pongoh tak beroyak pulo. Jadi ikut turut ni kito merap bico. Amung kato, oh, maaf lah. Mo tahu doh, kato be mi kain. Aku tak ado bunyi kok tu. Pah bunyi no, aku bunyi tange, hak ni bekali perok anok make manjo. Badang ke keno baso bulu nibung. So tu ya. So tu ya. Waning so tu ya. Pah tu boyo kato gitu kuak. Aku wak kebe bibi mato belalok. Kecek, kecek nanti, okey. Itu orang makan, malah becing, tak ado bunyi. Apo bunyi ngeno? Aku bunyi kato, ho, ore ni gilo. Dengar ko mano? Wok yo ni kalu apobilo ajok wak kerijo yo tuli, kalu ajok make doh tak ado masok yo gi tunggu doh. Dengar cerak molek. Doh aku bunyi dio po. Bunyi kato badang bulu nibung kok anu. Bunyi tu gilo tak gilo. So tu ya. So, duk so tu ya lagi. Oh, yo kato pun nyok tu ya. Tu po. Yo kato nyok tu kuat teruk jegak. Oh, yo kato lagi. Ku nok wak wi berat pado tu lagi. Muat keno. Dok eh. Ha, nok beco lah. Teng, hei, ko, wak keno, Teng. Teng, hei, royak molek, ha. Allah, lebih pado sipak 20 kalu hau ke. Ha, murah lah. Ha, itu ni gelik ado wak rekam pelik doh ni, kita agak ni nanti siang ni. Ni tak leh tebang ni, gelik mato gomo ni make bagai kiring ni. Rakyat ni siye ni. Ni lalu sebaik jugo. Mengelagi-lagi lah sekian daripado rakyat masih pulai balik daripado dale negaro. Untuk jago keselamate negeri buleh keno ado Permaisuri Mudo kerajae yang digelari kato Tuan Teri Cempako Hijau. Ile royak di situ mano nok timbul. Tuan Teri Cempako Hijau ingat menyesal di atas perbuate dio. Sebab mano dengan kerano mano mari duduk yo jugo lalu jadi mok mudo ke. Tetapi bawok perangai yo jugo lalu ini tak sesuai. Mua nok keno menyupoh mengaki sekalian daripado rakyat. Hinggo sapa ke rakyat tak lekak duduk lalu tu ingat sekali beraso nok gi pujuk gayo. Bimbe takut tak ado lagi kaki tange di atas kerajae buat holo ke depe nanti. Sebalah mano nok jadi kito ikuti samo setaro dale telade nge bagi aku. Hari ni perbuate aku ni sabit kato. Padahal aku ni mok mudo dio mari duduk dale negeri demo. Sore diri tubuh langah. Date aku ni gi supoh maki sekian daripado rakyat, apobilo rakyat mari nok buat baik. Aku ingat sesal lah di atas perbuate diri sendiri. Nu balik mok tuo jugo lalu rakyat au-au siye male. Pah kito pulok mok mudo ke. Payoh dale bekerjo segalo-galo kalu tak ado kaki tange. Ni belah lah jugo lalu ingat nyesal aku nok turut gi pujuk gayo rakyat dio. Su tak ado aroh wi buleh lah, sore duo kak aku mudoh aku nok kerjo buat. Mak tidok gitu susoh jugo lalu hari ni aku duduk di sini. Ni belah lah jugo buat kesimpule di dale hati, belah kaki jago sekitar tange limo. Di mano tempat dio menuju, carilah jugo lalu hari ni pengasuh antaro ramai untuk pujuk gayo. Di semaso rakyat jelato masih menunggu jago daripado pitu koto negeri. Tok berapo lamo maso kedatange sapa Tuan Teri Cempako Hijau lah. Bemak duk sini. Ore duk cari nok oyak wi duk gamuk gi kano. Yo, yo, Mak. Dio lagi paling keno hik sau kecek. Ore pengamuk. Berio, berio lagi. Yo takut yo nok wi tepung gajoh we mak turut mari. Dok, yo ni ke telok nok kata. Hei, bemak wo, cubo tengok paling belake nok ore mari cari dio. Nung yo duk tegok nu bemak nok wi tepung gajoh. Tak lagi, ning kapok nok wak beloh tepung gajoh ni. Paling ke nu, so nok wak baik ore bek ni. So baik dio, so. Kato tak ado gamuk. Oh, weh. Gajoh, gajoh lagi. Dio kato sekali, yo munduk ulek tak ado berhenti. Ni male ning, beda keno gajoh kuning ni. Paling nu, paling buleh. Lah, bemak. Wo, paling kuning, bemak gano gitu lalu. Nok murih doh tadi. Ore buke kato kekak, ore niak kelolo. Kelolo pun tak ado gamuk, main gajoh tak ado putuh muluk. So kecek, Mak. Mesti. So kecek ni. So kecek. Ore penamo, ore penamo. Suk nu ni. Suk mano? Suk jauh. Suk ni. Kesuk gilo. Kesuk memang. Allah, yak boh tengok hai. Keno sungguh, tapi kato ore tuo dok pese, ore rupo bek ning ni begang. Demo kato peruk pongoh perangai beruh, ambo nok tahu ke perangai yo. Tiap kito nok saing, dio keno sudi tengok dulu, nok tahu ke hati. Tok seko kato bemak nok wak keka gini, nok murih pun jange dio sapa keka gini bemak. Soba lah ganteng. Oh, nok soba. Sok kecek, mak. Sok kecek. Sup ni, sup ni. Memang. Sok kecek, mak. Sok kecek. Oh, yak jadi. Peluh ngecik nok murih. Ore dio mongoh mula lalu tengok muko napok meroh. Paling kuning, kecek molek jadi ganonyo ore mitok maah doh. Sok kecek, mak. Sok kecek. Sup ni, mak. Ha, sup jauh ni. Kecek mak. Oh, kecek ni. Sup ni, mak. Mari. Sup. Lah tu wak murih sengoti be, mak, ore dapat nok tahu ke hati wak kelolo. Dah, oh, lah tu. Sok kecek, mak. Sup ni. Sup ni. Sup ni. Sup. Mak. Sup. Sup. Sup jauh. Jauh. Sup. Sup. Oh. Sup. Sup. Sup kata bisa lah. Sup ke atas panggung. Sup ke jauh. Malah tengok muko. Wah, tengok. Mak. Mak. Sudoh. Ha, ni tak leh kelipa, belik mato sugeng. Mak? Ha, kesuk eh. Oh, kesuk. Kesuk jauh ni. Oh, kesuk jauh. Kesuk jauh tapak. Lo, tengok sungguh aku ni kesuk keno jatuh panggung-panggung, suk dah mata bisa panau. Dio paling tu. Ah, tak lagi goreng. Tok soh maroh lah behik, oh, lah tu ko wak mongoh nok murih tok soh lari lah. Rayak ambo belako, bemak ko rayak ambo, behik ko rayak ambo, mari ko ning kito kecek. Itu, itu. Ungguh mangak apa, gok nok ata, nok ata. Teloh lah. Jadi itu lalu. Oh, hak tu lah rayak demo kito dapat. Oh lah. Gajoh demo dapat menang ke ya. Oh, memang. Soba, bemak ko rayak ambo, ambo saye serupo yo keduo-duo. Ha, memang saye anu buleh wak nangge kayu. Kito nok wak kerjo, pok dio loh bek ning. Bek ning pulok doh berageh, bemak pun jadi sungguh ko. Bek ning paling kuning, bek ning. Oh, anu lah weh. Mari duk lek ning keluar asli. Ko duk dapat. Macam ayam pia. Saye belako. Dak, saye itu banyok dah. Dak, saye ku banyok. Dak, cikgu. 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 Cikgu dah. Ha, cikgu lah ni. Cikgu. Cikgu. Lah kito bagi. Bagi ni. Kito bagi buleh dah, cik. Bagi kok yo, dah rayak belako. Bagi gano. Ini memang sekat tekok naik kepalo, sekat lutut turun kaki, ambek bemak. Ha? Pamung, sekat tekok turun mari sapa ke lutut, wi kat ambo. Dio tanoh molek belako. Wi kat ku ya, tanoh yo nok wak apo tak leh, babi. Tok soh paloh lah, behik ngan bemak. Ambo kasih serupo yo behik. Kasih serupo, kasih serupo, bemak pun serupo. Bemak nok duit behik, nok duit ke dak? Ha, tanyo nok lemo wi. Kalu bemak nok duit, behik nok duit. Buleh lah jugok. Tapi keno kijo ambo dulu. Oh, kalu lah tu, ado keno latih. Oh, tanyo apo? Ado keno latih samo cek. Hak Cino kok jabak kok nung, bilo kito kerijo yo wi yo upoh. Buke lah tu. Hak ambo nok suruh mitok tulung Be Mak denga Be Hik ni. Kerijo ringe, tapi duit ngupoh banyok kalu jayo. Kerijo ringe, kerijo ringe. Pikul kabu. Nok tanyo. Kalu kamu kerijo ringe pikul kabu. Pah kalu kerijo berak pikul batu. Pah kalu kabu 5 kilo nge batu 5 kilo ni mano berak? Berak mano? Kabu 5 kilo, batu 5 kilo. Berak mano? Berak mano? Ha, berak mano? Berak batu. Apo berak apo? Tahu. Memang yo buleh royak, ku peling, ku tanyo diri nok royak tak leh. Ini gini nak Be Hik. Ambo nok suruh ni, ambo nok mitok tulung Be Hik. Ingat kato mari jadi mok mudo demo ni. Ambo nok ke jugok lalu. Mah sajo agok ude lagi ambo tok biaso buleh. Apo? Raso kecewo hati jugok, Be Hik. Balik mok tuo dio tu hati Siti Dewi ni gok. Royak siang male, au-au penuh, penuh. Pak Haji buleh ambo pun nok manjo denga abe. Nok manjo nge kerajae, nok manjo nge kerajae. Manjo keno. Ambo nok gi mitok jadi rajo ngetoh negeri Be Hik. Kalu Be Hik tulung sokong pakak gi teriok mitok wi ambo buleh jadi rajo. Ambo nok berilah ke Be Hik 100,000 ambo jauh bayar. Be Mak serupo jugok kalu berjayo 100,000 ambo nok beri. Nok wi Be Mak, nok wi Be Mak. Wi Be Hik tek dah. Ambo kaceh dio weh. Wi belako lah. Be Hik 100,000, Be Mak 100,000. Hak lain-lain dio kato. Hak lain-lain. Tapi nok gi sokong. Ha, dio pelik. Gi mitok, gi mitok. Ambo pulok nok jadi rajo ni buke nok jadi rajo kekal. Apo? Ambo nok mitok nok manjo denga dio, nok tengok hati dio saye ke dok ke ambo. Gilah Be Hik kalu sanggup, Be Mak lah mano. Oh, dok po. Tapi jange lupo lah, kalu ho lah, mak cik jadi rajo tu, hak menteri tu, Be Mak. Noh, nok jadi lah samo teri. Teri takung lagi pun tak lekak. Tengok sayo kuku, ha. Ha, ku rok ngetoh negeri caro ku. Duda, Be Mak ngetoh negeri ka, royak berakok, make jawab asing apo ko. Hari ni gilah tok soh galik kito gi mitok Be Hik, Be Mak pun serupo kalu jayo 100,000. Kalu buleh sungguh ambo jadi rajo, ambo nok letok Be Mak jadi perdano menteri, nok letok Be Hik jadi rong. Tok jadi apo? Tok jadi rong. Rong apo? Rong nayok. Doh, buleh jadi rong nayok ni. Apo je? 100,000. Lepah tu gaji, gaji kau kiro kito becung le sepat. Gaji becung le sepat, ngupoh 100,000. Kali ni perlu emak. Jadi rong. Ku lah sebagai nayok รัฐมนตรี. Nayok รัฐมนตรี. Pah nok ke ปัญหา tubik dok, lamo wak maki nge royak, maki kuak tok denga. Setaro Melayu lagi lekak dok 8 tahun. Kiro royak dok maki, tok bereti, dok belarok, dok beradu lekak dok. Kito wak tok denga, apo dio? Kito wak tuli tek tepak-tepak, kito wak buto tek tuju-tuju. Ku cayo sapo kok apo. Mai sapo royak dok maki ni, menyupoh tak dak bereti. Menyupoh ambik dah tak lengoh muluk. Ha? Asal ku dok sedak. Itulah Be Mak, kito keno kiro tek royak, kito jadi besar doh, dio buleh ตำแหน่ง royak seroh kito. Ha, kito nok buat apo wi ke royak kemajue dale kapung. Ha, Be Mak kiro tengok. Maju dale kapung. Ha. Oh. Kalu ku jadi sak ni deh, pah lani hak royak dok susoh namo. Hak royak dok susoh lani gak Be Mak. Oh. Minyok lah 38 seli. Minyok apo? Minyok mutu ni. 38 seli Be Mak. Pah U-turn banyok. Pah nok buleh U-turn batah siling ke Be Mak. Lek ni pah minyok, umoh kito lek sano nu, tapi tigo batu nok dok musing. Nok wak keno nok lakoh tak leh nok U-turn tu. Lakoh gaduh-gaduh igak di celacong. Kalu ย้อนศร pun tak leh. Celacong dok tunggu, mak tau dok nanti. Pah minyok maha. Apo? Tak usah pasal. Kalu aku jadi nayok, jamin minyok turun. Minyok turun. Minyok turun. Ku sanggup. Lani berapo seli? 38. Ha. Kalu aku jadi Perdana Menteri, duk di tanggo 17 kok. 17 kok seli. Setengoh li. Memang 17 kok seli, 17 kok setengoh li. Gilo aku bawa buleh, tak ado nanti nayau. Oh, nok turun wak keno gaduh-gaduh. Mu tahu ke dok kato minyok ni kito keno pereru. Ha, mek bagi di mano? Mek bagi di mano dok gali tepak iso ya. Jua kat ore dale negeri maha, jua ke negeri lua muroh-muroh. Ha, ni hak teruknyo. Berah pun supo tu gak. Ha, sabit kito keno berakyak. Jadi mai make berah beli, wak bende lah gatik, nok make apo kito tane lah, lobok maha kito tane lah lobok. Ha, lobok maha tane lobok, lobok maha tane lobok. Kalu kakung maha, tane kakung. Berah maha, tane padi. Kalu baso lembu maha, tane lembu. Ore tane ke lembu. Mungkin sikap rakyat dio memang sebenar. Lepas tu tane babi jugo dio. Ngamuk dio, mak. Oh, tapi nok kito tindih nayok hok lah ni tak leh, mak. Apo? Prak Yuk ngan Prak Wik. Wisnu tigo tu, you know. Baru ni yo mari jale, mak, oh, mari dulu. Yo naik kapa bo lakoh hak jai, yo ni duk dale negeri kito gini. Yo jengok turun, yo wak ngan Wisnu kato kalu tahu duit turun, kertah 1000 sekeping rakyat ku beruntung sore ni. Wisnu yo otok molek. Lepas tu yo wak ngan Prak Wik pulo. Yo kato, kalu ku tahu kertah 500 duo keping, rakyat ku beruntung duo ore. Prak Wik tu, Prak Wik tu. Jadilah. Otok aku doh tu. Lepas tu Prak Yuk kato, kalu ku tahu kertah 100 10 keping, rakyat ku beruntung 10 ore. Prak Yuk tu, Prak Yuk tu. Lepas tu lebar kapa ci denga. Yo kato keno, yo kato kalu ku tahu mu tigo ore ni, rakyat beruntung sute negeri. Boy. Lepek kok tu semato. Kiro melawan. Ha, keno dio, dio. Saing kato dio mak, oh, kalu dio nok denga, denga lamo doh. Sabit dio mulai dio kato teruk dio kito, no dio duk beheng berat cekak dio mak tak tahu. No dio. Duk kato dio. Duk kato ke Prak Yuk. Nu dek wang ku bekare lagu doh. Lagu apo? Lagu maki Prak Yuk. Lagu apo nyo? Ha, nok denga ke dok? Nok denga keno wi duit suku dio. Setaro mami doh muna ni mau wi duit ni. Panggil turun wi tanoh lah tu, tanoh nok pege tange lah. Nok wi atah panggung malu aku eh. Buah tuak lagu. Oh, dek wang kagak lagu, kagak lagu. Lagu apo? Lagu Prayut Chan-o-cha Prawit. Bek no, ha, nok denga dok, nok denga, ha, nok minto tulih surak apo hantar lagi. Lebih doh tese radio nok panggung je. Ha, ore tengok nok denga dok. Kalu dio nok denga, tepuk tange kali. Tepuk banyok kali, tak usah nyanyi. Ha? Aku suko tepuk kali ya. Lala ya, tapi tepuk wi derah je lah. Kalu ngan mami sak ni ka bunyi wuk wik wuk wik, siuk muluk lagi, siuk pipik lagi, siuk kat bawoh lagi. Boleh wang nok nyanyi lah. Prek, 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 bunyi pok, pok, wah basoh mung. Tepuk derah, minto kali lagi semangat kepado adik wang kito nyanyi lagu. Duit atau ke sini, mak. Oh, minto duit ya tak wi. Kalu kok lain kok minto. Minto nok mari main peri dio mau wi lagi. Oh? Lagu apo? Lagu ngaji denga lagu ya dak, mak. Lagu dek wang. Lagu dek wang. Mano? Dek wang tubek nyanyi lagu tak? Tue bek no hi. Ha, nanti tengok rupo yo. Jangok mak. Oh, ale mudo mo baru balik. Dek wang doh tu, dek wang doh ni, ale mudo mo baru balik ni. Pah keno mato pun tak mau celek tu. Ring tu. Ni nampak duk polek mak saya molek ni. Mato malah celek. Nok rak nyanyi gedak ni batuk dak beradu. Sek doh, aku duk biaso. Nyanyi, nyanyi, ha. Ha, wi sale demo hi dek wang. Assalamualaikum. Ha, kemah memang. Dak tu, budak buat baru balik ni. Ni anok putih ni. Anok putih. Tane mano? Nyanyi lagu dio nok denga kali. Cik ni nok denga lagu ke? Nok denga lagu kali nyanyi. Ha, nyanyi rumoh gitu eh. Hak atas dadu lagi. Ha, buleh, buleh, buleh. Pikir ku raso serabut, ko pikir ku raso goba. Nok tanyo pado Abe Yu, hok bako จันทร์โอชา. Geno kerak yo muroh, bare lain sudoh maha. Anok rakyak pakak duk supoh, Abe Yu buak tok hera. Geno bare lo ni tu maha belako. Sapa beruh gigi pun naik rego. Tapi kerak tok jadi duk hargo tu lo. Kalu kacik lagi, anok rakyak nyanyo, baik turun Kisik bui ke demo, Abe Yuk tuo baik duduk sajo. Be Yuk nok jadi นายก บริหารประเทศ tok pana. Baik Be Yuk paka kasuk kok, turun bene gi pero Kuba. Be Yuk nok kecek siye, kecek pun tak leh. Sebab Be Yuk tok lawe, tak leh kecek ore putih. Be Yuk pana, ko dak kecek siye, kecek negeri luar, Be Yuk tok lawe. Kecek ore putih pun tok betul. Be Yuk kecek tok leh. Pana ko dah yes no, yes no, yes no. Yes no, yes no. Ore putih kato, Prak Yuk pun follow, Prak Yuk kato oh oh. Be Yuk nok jadi นายก บริหารประเทศ tok pana. Baik Be Yuk paka kasuk pok, turun bene gi pero Kuba. Be Yuk jadi นายก บริหารประเทศ tok pana. Baik Be Yuk paka kasuk pok, turun bene gi pero Kuba. Bui sapa pado Abe Yuk, dan Be Wik hok kapek bi ma. Be Wik kato aku pun ไม่รู้, mugo Be Wik jenero le sapa. Memang kito lagi, you know, takdu mari doh lah. Lagi dulu. อะไรอะ อะไรอะ Ya. ใครไปด่านายกอะ อะไรอะไรก็มีแต่ด่าด่าด่า รู้ไหมว่านายกอะ เขาเครียดแค่ไหนที่ทำงานให้กับเราอะ ผมไม่ได้ด่าครับนาย ผมแค่ว่า แล้วว่าไม่ใช่ด่า ได้จับขังกรงซะดิ ขอโทษครับนาย Mbok mai wayah jo dek wang nyanyi maki. แล้วนี่ใครอะ Kito yatim. แล้วเห็นว่าเป็นลูกศิษย์น่ะ Ado aja lu yo kareh kak yo lagu yo main kak yo itu, kito nok berak lah. อะไรก็ไม่รู้ ไม่จริงไม่ตาย ไม่บ้า เย็ดแม่ ว่าก็ได้จุง Mak sayo kok anu, lapa marai. Peri ku lagi dadu penese ugok. Yo mok lagi nok igak ku dok, cari marah. Lalu sebaik jugo menujulah naik bersamo kerajaan. Dari atas bala gaduh, dari jale ni mengikut bini mudo dio, Sena selalu boleh. Samo palo denge jo ketako adik naik bersamo denge abe, napok tarik hari no muko pucak kuning tekelade hang Cino ite manih jugo lalu keturune Jawo. Letak-letak lagi pado dado sebagai ore menumbuk halu duo mereko roh Melayu semangat terbe ni apolah kandok adik. Oh ni mak alam be. Ambo mari ni nok royak betul-betul kalu tinggi gunung, tinggi lagi hajak ambo denge abe. Hari ni apo maksud adik kato tinggi gunung, tinggi hajak lagi denge abe? Gitulah abe, kalu lak sepamo kato luah lauk, panje lah sunga ku koko ye. Mari dak petok laki yo wak laku baso, wak pasa, kecek lembuk. Baru tak dok tok laki yo. Weh, beruk, beruk. Beruk. Tera tengok. Wak beruk-beruk cak kali ke? Tadi pun teruk cegak doh. Kalu yo kacau lagi, keno wak wi teruk pado tu. Wak keno. Dak. Hai, telatoh sok muluk ni tak leh teh. Mu keno royak dulu ti. Wak saloh tak keno demo kepek dok, royak sendiri. Hari ni gini abe. Ambo mari samo denge abe ni hok sebenar pun. Adik ado nok mitok gapo adik royak lah, kandok ke gapo adik cerito mudoh abe cari. Suk tok leh cari kito pisoh jugo lalu hari ni. Ambo mitok ni abe buke bare besa, buke bendo berak. Adik nok mitok gapo? So, yo ambo bimbe nok cerito, takut abe maroh, nok royak, takut abe murih. Pasal gapo abe nok murih? Abe tok murih, abe tok maroh. Asal ke adik royak. Buleh bui abe bui, kalu tok leh bui nok wak guano. Kito besorak kiro buleh. Kito ore laki bini. Adik nok ke berapo royak? Lamo abe murih, kato ambo cerito. Abe tok maroh jugo. Royak mari nok ke gapo. Kalu-kalu buleh, tapi mitok pun buke mitok kekak, abe. Dapat kak ambo nok manjo, ingat mari duk tupe abe jadi mok mudo demo lagi buleh jang relo. Jadi mok mudo ore. Kalu abe maroh lagi tok tahulah bendo ambo nok mitok ni. Hok ni adik royak lagi, asal ke adik royak, abe buleh bui, abe bui, abe tok leh bui, kito koko kiro sorak gi holong depe. Royak dulu gapo adik nok. Ambo nok mitok di abe Haji buleh, kalu-kalu buleh abe. Ambo nok mitok jadi rajo mudo ngetoh negeri, gati abe buleh sehari duo. Oh. Lamo abe maroh, abe tok maroh dik. Tapi buke rajo ni adik keno ingat. Buke-buke sene, buke-buke mudoh ore nok jadi rajo ngetoh negaro, nakluk negeri. Pasal kerajae dio keno sudoh daripado rakyak. Kalu rakyak bekene mesti buleh jadi, kalu rakyak tak setuju mano lagi yo jugo lalu dio nok dapat. Woh, lah tu keno sudoh rakyak dapat ore nok jadi rajo, nok manjo yo. Abe kok wak kagek lah tu mu. Oh weh, kalu beri pun tak apo, dapat yo nok manjo je, buke nok jadi rajo kekal. Oh weh, wi wi ha, kalu wi tu kito buleh jadi rong. Nok tanyo ni. Royak wak apo? Ha, tak leh royak. Gilo. Ha, tak ado nok jadi rong ni. Ha, yo nok wi 100,000. Ha, lah lagi. Ku tak ado banyak sangat ni. Lagi baideng kat depo. Ha, gini-gini lah, adik. Perkaro rajo ni abe minto maaf. Lah, tabik kato be mak. Kito ni ko habih cegak nok terbuko muluk mitok demo. Date setaro tu lagi demo nok bui tak leh, tak dok bedo be mak kito duk sekali jadi laki bini. Baik kito cera lah be mak kalu kiro. Duk apo denge lagu ni jang jadi mok mudo demo lagi, pelapik kaki demo lagi buleh. Date kito mitok setaro ni tak leh bui be mak. Oh weh, tok soh duk lah ngoceh oh, buje-buje lah. Tak apo kito duk ado. Samo. Ha, silak lah. Aku pun lajok. Buleh ke mung ke aku doh. Namo itu? Dok eh. Dia lah aku ni tak leh duk eh. Gini, gini, gini. Oh, ni begini lah, adik. Nanti lah kalu setaro tu, elok sapa ke bercerai buka, tak dok pasal jugo lalu hari ni. Tapi abe nok sorak denge rakyak dulu, abe nok tunggu kira dale maso seminggu abe bui maso. Pah tak apo abe nok bui jawab pe, kalu buleh letok tak leh letok, mari lah kito sene dale ajo jugo lalu hari ni kira menanti, buleh kito menunggu maso. Dok eh. Geno mung gitu lalu samak gi dok sokong mek babi tunggek tu jadi rajo. Mung tak tahu ke perangai ke bini mudo rajo tu setaro mano? Dok bagi tepung gajoh wi mung make cekak. Hei, mung soh pandai, hei, mung dapat rakyat apo ku ya kacau geno. Pun atas samak ni. Ambo, malah tonyoh. Jadi tengok puak ni make sik gigi dio tu doh makenyo. Abih kubuk, parok. Lah mano Said? Ha, dak apo mo tu demo ya. Puak ni berkali siap doh. Demo pakat nak letok mok mudo mek babi tunggek tu jadi rajo, setaro tak dok jadi bini rajo pun. Setaro mung dio kato bok bong lah, bere lah, beruk lah. Beruk. Terawak kato beruk tengok. Kuak wi berak pado tu lagi. Wak keno. Doh. Aku dok tak pecoh uku kecing ni. Wak wi teruk pado sedio, lepah tu dok. Dio tanyo tak royak. Pano wak geno? Nok wak geno. Aku kato gini, geno deh. Kito gi samo mok cik hak tuo, kito gi ngacung. Ngacung sapo? Tuan Teri Siti Nenewi. Ngacung geno. Oh, kito gi ngacung wi teruk. Kato nu demo hak baru mari dok tak depo hari lagi mok cik ni hanggo kepek pape-pape punggung. Tak dok buleh po nu demo mitok nok jadi rajo, rajo pun napok menengung sanggup kato nok wi, berak lek nok wi, kito wi dok lahi duo tu bah Cino yo tak payoh lahi, yo kito pang sikit ya. Aku tahu perangai Cino ni. Yo mudoh lahi. Sabit aku jame muai dok debeh itu. He, aku tak dok nok tengok, aku puah tengok muai terotak, aku pang yo ore Cino kelahi. Ore Cino mu tahu dok yo kelahi mano? Kelahi di mano? Telago ado sute tengoh kapung. Yo kelahi piyo yo gi telago tu, yo nok mandi, hak nung pun pakai kain sahe, hak nung pun pakai kain sahe, gi sapa telago, kito pang, ha, kalu mek yoh tu pun mek yoh. Ha, kalu jenak pun jenak. Jenak, mek yoh dok kato ke mung, bibir mulut tebal nok pakai lecu banyok. Ha, kito gi kok jenak pulok. Jenak, mek yoh dok kato ke mung, muko apo beruk tu kaco paka bedok. Lebih pado lutung lagi. Sultan ya, mek nak muko meroh, mek yoh pun muko meroh. Kito temu di telago, senjoh kito, senjoh bagi. Luar lale tak pakai, kito peluk. Nanti ni rocik sungguh. Bedak di hidup lagok ore. Iku ramai. Tu lah kalu tino lain tak po ting. Kalu mok cik Tuan Teri Siti Dewi hak tuo ni ting. Kocok lah nok kocok doh palah taro mano tak lupo. Malah pasal baru aku minyi. Tak saleh ni. Sejok buat air lah bujang hening ni. Apo nok wak gino? Kalu gini sungguh. Gini, gini. Aku kato baik gi royak kak Nok Soh. Pado gi pang mok cik dio, pang tak jadi, sekoh kain peri. Kito gi royak kak Nok Soh. Pasal rajo denga Nok Soh tu dio pakar. Ha, wi Nok Soh gi kato geno-geno ke rajo apo tak po lah kalu tak moh lari apo. Ha, gi kocak be basuh. Basuh wah. Deh, gi suruh be basuh lah, gi suruh yo gi kocak tu rayo. Nah, jadi nok gilo doh. Wis kapten tak dio di teng. Deh, gi mitok lulong eh. Nok lulong apo? Nanti siang ni. Oh, yo ni tak danga. Danga tak danga apo itu tu buku tu. Aku kato gi kocak be basuh, wi yo gi lulong kocak tu rayo. Kato tak leh tok lah mok mudo yo jadi rayo kok mano pun. Wi yo tahu perangai mok mudo yo mek babi tunggek tu bekno. Ha, gi royak kak Nok Soh ni ke. Ha, gi kocak be basuh. Isi ni kecek belek-belek sampai kato, mano wi ore mudo pe, ha, dio royak kato. Nanti gilo ni. Selareh wareh lalu mulok kito ni mek wak sukeng kaki dio. Kaki sak cuci. Ni lalu tu lari-lari lah jugok ya, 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 fikir. Setuju samo denga biaso. Lah, bebas tu. Nok gi mano? Kito duk cari panah-panah kuli-kuli ni nok gi mano bebas tu? Hai, aku tak dok wari basuh ni. Apo nok gi mano? Aku mari hala lebu. He, aku mari hala lebu. Apo doh lebu doh hala wak apo tak mikir. Ha. Pelamo, ha pise ke wak nako. Aku mari hala lebu doh, lebu buh. Ha, aku tak reti weh. Tanyo tok wak ke dok ado. Ulo doh. Aku mari hala lebu ni, lebu boh, lebu taluk pakai upuk. Ha, lumu ke? Ha, lebu. Wah. Ibu sungguh pano wi ku roti danga. Ore kato lumu dio panggil lebu. Hai, ore tak panggil lumu dio, ore kato lebu. Lumu, lebu, lumu. Samo tak nyato duo tu. Anu Rohingya ni pama. Apo doh? Ikut ha, lebu ke lebu, ikut mung lumu ke lumu. Pah mung ni, aku mari cari be basuh. Ado apo duk cari ku. Jadi gini ke. Ha. Negeri kito nok punoh doh. Hari lo bedoh. Nah, dio apo? Ha kato negeri punoh temu patah. Kah nyuk air gi belagoh ambil getoh kalu. Nanti po, kamu duk royak po, negeri. Ho lah negeri jeruk besa ke jeruk pine. Luli po mung eh. Negeri ni, negeri kapung sepak ni, ประเทศชาติ eh. Oh, negeri ke? Hai, yo tak ado geletek eh. Doh, negeri ni lah negeri kapung sepak. Ah! Yo kato kat ku tak butir, yo tak nyato. Ore kato negeri, yo kato negeri. Samo tak keno yo. Ore tak kato negeri, ore panggil negeri. Dok, ore panggil negeri. Negeri, negeri. Ikut geli ke geli. Ikut mung guri ke guri. Doh wak dio kiro. Ha punoh sabik po. Tok Rayo nok tok bini mudo yo jadi rayo. Pah mung kiro be basuh. Perangah huduh. Sapo? Bini mudo yo. Tue Teri Mek Ja tu. Oh, mati wak yoh gi yo kato bok bong. Ha, samak gi yo kato gajoh. Saik yo kato puyuh no kata. Pah mung tawaning. Ado mung tak gading. Hoi, tawaning. Sira yo kato tengok. Supo yo kato astaga tu kuat teruk cekak doh bebas tu. Pah kalu yo kato lagi kuat wi berat lagi. Buat keno. Dok eh. Ha, sial aku. Dah buat keno seng. Hei, kito sendiri pun dah tak ado pecoh lagi tu buku tu. Wak kali dok tanyo doh. Gi sekerat-sekerat tu, kuat teruk lagi dio tanyo wak keno dok eh. Tapi lalah mano pun nok suruh nok tulung gi. Lari lah. Rajo kito, kalu dio tok mok mudo dio naik maku negeri, selerok negeri kito. Haco negaro ni, kayo kito. Rakyat buleh make jewak pasir ngan pokok. Deh, aku ni pun rakyat supo mung jugok yo. Ha, nok gi wak panda-panda pado dio tak leh, pasal negeri, negeri hak dio. Ha, gitu eh. Kalu kito gi wak kasa-kasa dio tengoh dok saye, dio tengoh dok kasih mok mudo dio dek, lamo ke sapa kito pun borak. Tu lah pasal apo dio lagi nok gi tulung, lain pado demo. Demo yo kalu kato keno-keno pun, ha, dio pakak. Demo ni pelawa hati dio. Tu lah pelawa, apo pelawa buke biling, kalu biling tak apo. Ani biling dio mitok nok jadi rajo, kalu kito ni dapat rakyat. Tuju kato gi lare tu kawe tak berani. Apo? Meleke gak. Kalu gi tulung royak jale ke dio tu buleh, tulung royak sikit sebanyok hak kawe tahu tu. Ha, ikut lah kok mano pun asal jange wi dio lesok bini mudo dio jadi rajo tu yo hak nok. Pah tu hadak jale mano pun ikut asal sapa gi jabak. Nok gi jale nung, nok gi jale ning pun ikut, tapi wi sapa jabak. Alah, duk kato duk gi jabak situ. Jabak sik tempat sedak. Heh. Ha, tak apo lah kalu lah tu aku gi kecek tengok buleh. Tapi dio nok paka tak paka tu suku kiro. Tak apo doh asal gi kecek yo. Ha, wi ado tugah se masing-masing. Lah lah. Ha, tak apo tubik duit pun tubik mari tengok sajo tak apo doh. Balik duit tak ado doh boseng. Ha, gitu. Ha, kalu lah tu tak apo lah. Ha, make wi kenyang, tido wi jelo lah, tak apo, aku caro sikit-sikit tu buleh. Tulung-tulung gi kecek tengok. Ha, wi tentu gitu. Ni baiklah jugo lalu pengasuh suo. Apabilo denga jugo lalu royak seng cetero daripado anak keduo Kusena, wak yoh Eseng biaso tercenggau di hati. Berlari-larilah naik dari atah lame balau samo kecek, gaduh lorak jale Sena selalu peling. Hari ni kelakuan mano lah jugo pengasuh napok bergaduh, belorak ketak kenaling, kaki tange naik ginyuk geritik segalo gerak nadi bersamo dengan ambo. Gaduh mano lorak mano royak lah pengasuh. Ni apung lah Dali Tuanku bertinde maah di atah diri patik sore ore tuo. Patik naik samo dengan Dali Tuanku ni kerano ado lah patik sakni terdenga di maso patik keluar make teh, nak peke keda saro keliling Bugis, Cino, Jepo, tepak demo duk tolok lain. Hari ni pengasuh buleh denga jugo lalu bendo kepelek ke. Ha, ore duk kecek rato kok keda kopi. Jadi patik sendiri pun raso seke di hati. Sekali denga tak apo lagi masuk telingo duk gamok ke tebeak muluk ore kapung. Tebeak muluk ore di keda teh, nyo bekecek ikuk rok. Tapi esok pagi patik terebik gi menyatok di keda kopi lain pulok, ore lain pulok mari bekecek. Bendo tu lok. Patik beraso terlekak di hati. Masuk tigo kali denga patik beraso percayo, lalu tu mari nok tanyo Dali Tuanku sendiri sengoti ko atawa tengoh tak sengoti bendo hok demo duk tutur. Hari ni bertetenge mano habis hok demo duk kecek. Demo duk kecek hok patik denga di keda kopi gak kebanyoke ore duk tutur kato Dali Tuanku nok letok bini mudo Dali Tuanku Tuan Teri Cepako Hija naik ke mangku negeri jadi rajo. Ha, ni lah patik nok tahunyo sungguh ko atawa bahaung. Oh. Denga bergaduh belorak pengasuh naik samo dengan ambo di atah bala nok tahu perkaro ni. Ha. Oh ni sengoti lah pengasuh. Balik dio tu mari mitok nok jadi rajo. Kalu ambo tok letok dio mangku negeri jadi rajo, sakni dio relo lagi nok cera muka. Dio buat pak, dio buat perangai dengan ambo pengasuh. Tapi dio nok jadi rajo pun dio nok jadi rajo sajo yo, dio mitok nok manjo yo pengasuh, buke jadi rajo keka. Sebab tu lah ambo buat kesimpule di hati, kato ambo tu nok beri lah ke dio jadi rajo. Dali Tuanku sakni tu nok beri dio mangku negeri, nok beri dio jadi rajo. Nok beri dio jadi rajo. Nok akak taba jugo lalu hari ni permaisuri mudo ni naik mangku negeri. Pah tu dio mitok dengan manjo ni Dali Tuanku nok tahu jugo. Dali Tuanku sekekok ke dok mahkoto, Dali Tuanku saruk ke dok dengan baju laye. Kalu tak sekekok mahkoto, kalu tak saruk lagu bano ke baju laye beri ke dio pengasuh. Turuk sarak ore nok mangku negeri menyatok di atah kerisi mah, kerisi perok bertatoh, termago dalung sakni tu mesti tak katoke rajo. Ha, kalu lah tu gak buke sio-sio lah ku. Kalu setaro tu gak tak keka pun serupo keka. Hak ni lah patik mari sakni tu gak buke kato nok lare, buke kato nok suruh. Patik ni hambo abdi Dali Tuanku. Tapi ingak kato ado pesene umanak daripado ore tuo dulu semaso yo jugo lalu ayoh bondo Dali Tuanku duk nakluk negaro lagi. Patik pernoh denga pesene umanak duk royak kato negeri Madopuro ni Tuanku. Negeri tuoh lipoh tepak dewo berikak tapo. Kalu apobilo yo jugo lalu hari ni timbul mangku negeri oleh rajo perpue, nescayo negeri nok jadi pade jarok, pade terpukul, nok hanguh tiado berapi, nok kare tiado air, nok rutuh lagi tiado keno dengan berpunggoh. Setaro tu lalu, habis tu kalu ambo letok ore perpue naik nakluk negaro. Ha, kalu turuk daripado pesene umanak ore tuo gak begitulah. Upamo nok buak sekelakue mano pengasuh, tu seroh dari Tuanku. Pasal patik ni lari tok se suruh tak boh, cumo royak pese ni hok ore tuo dulu sakni terpernoh duk cerito. Sekadar tu lah patik pandai kato, lain lagi patik mitok apun serito maah. Denge sebab mano kalu tak royak beraso nok royak, tak berito beraso nok berito, kalu tak royak tak keno, kalu tak berito duk beraso tak sudoh. Akak tange menyemboh maklum ngusun diri ponok anok ke juak suoh Telago Suti tepak senengi patik ore tuo. Abe sama. Ko. Hari ni tok jadi doh, ambo taba permaisuri ambo hok mudo jadi rajo. Pasal? Pasal pengasuh mari tulung cerito mujur, dio de mari royak. Dio kato negeri Madupuro, negeri ambo ni pengasuh. Semejak dulu tak kalo mulo lagi, kalu apobilo pese nek umanak ore tuo. Dio bilo ore perempue naik jadi rajo, menakluk negeri, negeri nok jadi pade jarok, pade terkukuh. Nok hanguh tiado berapi, nok kare tiado berair, nok utuh tiado keno berpunggoh. Hei, dio pakai keno ore rung Jusoh. Hak rung borang doh tu. Ore tak guno doh lah ni. Oi, lah ni ore pakai hak bek baru belako, hak jame dulu ore punggoh tahuk doh. Hai, Be Mak. Ni doh make hak baru belako, hak dulu nok punggoh tahuk keno tak ambik galoh gi gahik tari bule-bule pun wak turun. Tu hak dulu belako tu. Bule-bule mano tu dulu, pah bule dulu karuk tek make nyo demo. Nyo saing nok gilo dah. Ado nok gilo tak tengok kaya tak ado langit ni, tanyo ni punoh, tak ado isi, jadi keno make bule. Bule duk curi babi mu. Gamok. Terus pakai lah Jusoh kato. Pakai dulu itu aku tak letok. Ha. Dio relo mitok surak nok cera. Ikok Be Mak cera ke cera jugok lalo hari ni ambo relo. Betino buke sore, bungo buke sekutung jugok lalo, kume buke seko. Ampun Datuk Menteri. Soale mano Datuk Menteri nok kato? Belum nok meretoh rakyak, menteri lah mato Datuk Menteri dulu gi sepit budok takut. Anjing. Belake kapok. Mu tok sedap nganying lah saik, buku kamerang wi kak ku. Ku tak hera dio buah Jusoh tu. Hera tak hera pun tak tahu lah meme. Oh, tapi tetak doh rajo dio tak letok pah rajo dio, dio kato gitu, gitu. Hari ni dio kato gitu, esok ceroh semulo hari naik pulo. Esok hari lain dio. Itulah esok hari lain pun. Pikir dio tak teralih, tak teralih keno. Sabab tu aku nok aja mu caro main kamerang ni. Mu ni otok palo ayo bubuh sajo, otok make bubuk. Make bubuk keno. Besoh tu dio ore rajo. Ha, lah mano yo pakai kato besoh, dio tak lakoh. Tak lakoh hari ni, esok tak tukar lu. Sabab tu ore suruh ngaji politik, kamu reti ke dok apo makno politik? Politik bahaso ore putih. Ha. Bahaso Sie kamerang. Pun tak reti lagi kalu saro tu. Ha, kan? Politik ni keno royak wi mulo babo sedih sikit dio kato, polek, polek. Politik, ha, apo namo? Polek, polek. Tu politik. Apo namo polek-polek tek? Ha, polek, polek, polek buku sini gi tek demo nung. Kito wak kijo demo nung masuk go. Ning politik. Ha, keno wi panda polek tek. Apo nok polek tek ni? Kamu kiro tengok. Lah ni rajo dok amin Jusoh. Ha, lah sebab mu kato nok beruboh rajo, keno lakoh Jusoh dulu. Pah tiak-tiak kaedoh kito nok tebe kayu besar. Dio keno tebah umbi. Mak tidok itu tak tu kalu seluk duk di umbi ke selo duk di umbi. Kito tebah wi ceroh, tetu tak dok doh antarai, baru buleh kito tebe. Pah ning pun kito keno pisoh. Wi rajo tak harak Jusoh dulu. Dio rajo tak harak Jusoh, situ tepak. Sapo dio nok gi gati bekah? Akulah sebagai woh dagu daripado Jusoh. Pado Jusoh tak dok, akulah pulok gati bekah woh dagu daripado rajo. Yo keno pakai kato aku. Pah nok wak geno nok wi dio sakni tu kelahi duo tu. Ha, ning polek-polek tek ni. Wah, mu tak reti. Ore nok putuh. Ya, jemaoh hok besar-besar buku ni. Dio keno pisoh kosek tek kok tu tek kok ni, ore main tek semuk dah. Hak sakit lagi nok datang. Hak tu nok meneh. Samo gitu. Mano buat keno? Tak payoh. Kito suruh mokcik gi pege Jusoh peluk. Ha, wi mokcik gi peluk Jusoh. Ha, wi senyum. Ha, tu peluk Jusoh. Ha. Peluk keno. Ha, mace mokcik gi peluk dio senyum tu. Baik wi suruh senyum. Ha, dio kan mau senyum sedak duk make bini rajo. Kito suruh mokcik gi peluk Jusoh, pah tu wi mokcik beruah. Royak lah banyok, ore kapung. Ore ni buke nok buat jahat kat ambo. Kito pakat tubik jadi saksi. Kato sungguh Jusoh pege nok buat jahat mokcik. Gi royak rajo, ngadu, ado denge saksi siap cukup lekat duo ore. Mung duo ku jadi saksi. Rajo hambak Jusoh. Dio takdok Jusoh, aku naik gati bekah. Aku Perdano Menteri, mokcik jadi rajo, mung jadi rong. Kecek mudoh be mak, dio buat hak payoh. Dio sebab apo-apo ni buku royak tak payoh anu. Ha, kito nok buat rumoh weh, cari sie, ha, berdiri sie pak butung, boh gelega, boh kasak, ha, paku helek, ha, sakuk bato. Sudoh, takdok 5 minit. Kecek tak payoh. Supo nok sembelih aye pun supo tu. Alah, kito make sup aye weh. Tak payoh deh, igak sembelih kiok-kiok, cabut bulu beruh-beruh, rebuh kelok-kelok, sang-sok. Tu royak. Buat pergi pitah tu, neje dio igak takde, besok dio make ike. Mung sikit nok ketek eko. Ha, politik. Sakni panda sangat royak politik. Pah ore lain tak apo lah, be mak, main denge besoh siap dio ore berkat. Be mak wak tak tu kalu pah kalu jadi saksi sungguh tak apo ni saksi bahaung besoh takdok pege mokcik, mokcik gi pege besoh. Pah kito gi mengadu royak atau besoh pege mokcik, saksi bahaung. Pah besoh ore berkat. Datuk tu tengok itu-itu pun keramat tu. Ha, dio tubik di muluk dio sepatoh kato, oh, sapo dio niat dekat keno deki kat ku, mintak lah wi timbul balo. Set, be mak. So takdok rohnyo, takdok jadi keno pun, mulo-mulo necuh sikit, yo sini naik pejawat. Lamo ko bekok, ko bekok, ko bekok, ko bekok, kaba-kaba besar tu. Sakit ko, takdok nok gamok make พารา tak siap. Make tu tak hinggo, make ni tak hinggo. Lamo-lamo nanoh, beyuk, pecoh muak, rubik ulak tu, besar-besar kucing. Demo tak wi duk sekali doh, takut jakit. Ambik kito di danga sebuoh duk sore, nanti duk gi helo nasi kawak anok be mak duk batuk, keloh, keloh. Batuk pulok tak sakuk doh, nak keno make jare-jare, agak duk gaga mato tak gari doh, duk petang nak make. Tinggi lutuk doh pado kepalo, supo gamba di kulik buk jame dulu, hak kru bagi tu. Duk. Ni nanoh duk tubik buah, buah. Tunjuk keno lu. Royak sajo tu pun serio denga doh. Main tunjuk pulo doh. Belah aku tak takut keramat saro mano lu. Makhluk samo makhluk. Ilah doh gitu. Tapi mo tak seh. Pah ku nok gi ambik beliau wak saksi nok jadi duo. Ambik demo lain, mo tak mau. Pah mo tak mau jadi rong. No, apo? Rong nok jadi tapi saksi bahaung tak seh. Ha, gi ambik ore lain, ore lain beranak. Mo buleh. Ko tulak doh. Tani nok modal tak mau terubik, ni teruk. Jadi nok jadi kerjo tak mau. Ni lalu tu lagi-lagi lah jugo antaro duo setengah perkataan. Samo lah jugo lalu denge permain. Ni gini lah dio kakok deh, dio pun pukul 2.30 dekah pukul 3. Ni ambo pun beraso lain sangat pade banyok male doh takdok gaduh. Ni mako ambo mitok tamat cerito setakat ni, demo tak puah hati, turutlah tengok di dale YouTube. Ni cerito Namta Wok Soh ataupun Air Mato Wok Soh. Insya-Allah kalu tak capek agak bata kito ko sambung gi dale tu, tu ado hinggo sapa ko apo ni, klip EP yang ke-9 doh, kalu tak silap, pah tu kito ko sambung gi. Tapi kito main baso แสดงสด lagu ni, ni payoh kito nok buat wi suk. Nah, kerano royak kulik sajo, jadi ado maso, ado sakat teh, kade gagoh, kade tak rok. Lalu tu ambo mitok tamat cerito setakat ni lah sajo, kalu ado saloh serto silap harap apung serto maah di atah pihok permaine ambo doh. Ha, walau bagaimano sekalipun, tak caping ara bata, samo panje umur, muroh rezeki, mudoh cari make, mati dale ime. Nah, tu sebagai kato doa, ya ambo ore mene bagi untuk peminat ramai di male ni, ucap selamat male, setakat ni sajo, maah belako, demo duk tengok permaine ambo, lain kali kito berjupo semula di male.